السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ikao ngamdjo ho malahoni hanyu nyontsi pia, wababa, wadzadze, ikao mkaulinda randise e darasa, handani ngaritsahao samaha, ngamdjuo kana tsi nyangu mkantsi malahoni mlinde, o wakati déjà risa ridépenser 30 minutes za kamili, ngasina mna retard, au kana mna retard wo ngaritsahao samaha. Sha ngarombo Mwenyezi Mungu maudu, kapvana ukaya retard, ngaridjo programme na kabula. Wakati kandza nifanye darasa harimwa ye chambre, sha tsikana mna retard mbapvi, haizo nge bidiyo nifanye ho salon. Haizo ngamtsaho ze samaha, au kama udu, inshallah taala, ngaridjo régler na kabula, ili niwahi rifanye e darasa oharimwa ye chambre, watsina mbata bwitsoka uyontsi, au kana tsi homo fanya emna réglage, o wakati undriha usaudja. Haizo eka tsudjwandza ni régler apvasa inu, rifanye darasa harimwa e chambre, ngedjo undriha ngasa retard plus. Haizo tsi préférer nifanye e darasa ho salon, hata maudu ndje nirégler na kabula ili rifanye darasa oharimwa ye chambre. Watukufu wa kheri wa djamalifu, déjà ngani mononi, nyontsi pia déjà msamdjia, ngani en ligne. Wandru ikao ngamdjihundra ho YouTube, ngani mononi en direct, nyontsi pia msamwafishe, ngamono ze commentaires za hanyu, ngamono ne madzina ya hanyu ikao msamdjia, nyontsi pia. Wadzadze ikao ngamdjihundra ho malahoni hanyu, harimwa ze télévision za hanyu, ikao nyi urumia ye Freebox, nanyi mrumiao ye SFR, nanyi mrumiao ye Bouygues, nyontsi pia ngamdjihundra ho malahoni hanyu, ranyi mdjihundrao Marseille, ranyi mdjihundrao Paris, ranyi mdjihundrao Lyon, Bordeaux, no harimwa ye midji ya Rennes ne ya saya yontsi pia. Nanyi ikao ngamdjihundrao harimwa ye midji mindji harimwa ye Farantsa, nanyi mdjihundrao La Réunion ikao ngamdungao en direct, nanyi mdjihundrao Mayotte, nanyi mdjihundrao harimwa ze ntsi za Shiarabu, surtout nanyi mdjihundrao Arabie Saoudite, Dubai, Kuwait, Qatar, no wasaya Égypte. Nane ze ntsi za Afrika ikao nyi udunga wendji, nyi mdjihundrao Sénégal, nyi mdjihundrao Maroc, nyi mdjihundrao Madagascar, nyontsi pia ikao ngamdunga watu wadjihundrao Shini, nane wadjihundrao Marekani, ikao nyi udunga ze darasa en direct. Karitsudiwaza owandru ikao ngwadjihundrao Canada, surtout, ngasina nasho hatru ikao woka Canada, ngwaka utsaha dalao la uzaya, halafu waka wanereya i adresse wanirumia mwanamshe wahawo mdzima, au mwananyawo, ili nimnike le dalao la uzaya, sha amfikiri ya ukana lisa liwaswili, sha i adresse ngiyo différence, tsidjotsaha mwanamshe hatru ikao ngudjihundro Canada, yaruma ye mndru uliyo Marseille au Paris, yahundre le dalao yilo, tsidjotsaha yafanya ni connect, ya ni contacte maudu. Mwanamshe hatru udjihundro Canada, yaka utsaha le dalao la uzaya, yafanye nizo fanya maudu ya ni connecte, emana ye mndru ikao ndo yaka mruma, mwanamshe yaka mruma, ntsina connexion yahahe, ngamina muda mwindji tsana nimpare, ntsushinda namparisa, namguide o mahala yahenda yalirenga. Watukufu wa kheri wa djamalifu, ngaridjo undjio harimwa e darasa apvasa, ngaridjo utowa ze fatiha za hatru o wakati nda unu wo, na uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinike za kheri, na uomba Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema, Mwenyezi Mungu yarinike bahati ndjema, ngaridjo utowa ye fatiha ya hatru sontsi pia apvasa. Ze fatiha ndraru zabidi rizitowe zaho wanashe hatru watowa swadaka, watolewa fatiha haja spécial. Ngamdjo zi rapporter, au karifanya deux fois, ngaridjo rapporter hata maudu, au kana owanashe waka wane, owaili wanereya message, ya ukana ze ndrongo zawo zisa zikiri. Yapvo ntsina udjua niwatole fatiha tsena, ne ze ndrongo zawo zisa zikiri. Haizo ntsushinda narambua, epvala nda wapvi, wala ikao ndo wanereya ze message uka zikiri, enda wapvi owaili raha watsunijuliza uka zikiri. Haizo ngaridjo tsaha samaha, ili niparise confirmation uhondra maudu, nidjuwe enda wapvi wala ikao wanipveshe message uka zikiri, au ka ntsushinda naisheleya, enda wa. Ngasina mwanamshe hatru ikao, ye mwana hahe hadungu bange, hadungu mvinyo na bange na groupe zambi, ikao ngudjihundro Farantsa, mwana hahundru hadungu bange na mvinyo, haizo reka humtola fatiha, ntsudjua, mtsudjuhandza, reka na fatiha he mwanamshe hatru, akandze mwana hahe yaredjei harimwa e ndzia ndjema, yarentsi le bange ne mvinyo, ngasina wapvili tsena yatowa swadaka, ili rimtole fatiha ya haja spécial, ili ye hazi yahahe, ukana hakana hazi yarengwa 5 ans, hakautsaha ye hazi yamboshewa, tsidji mndru amba embauché, tsidji mndru amba embauchement, tsidji mndru amba entouchement, wande mdjuwao, Akautsaha yarengwa embauchement, yarengwa hazini définitif, ani tsike contrat ya muda muda, sha yandzihwa définitif, uka hamboshewa direct. Akautsaha Fatia Hadja, rikahitowa ze ntsihu mbili zinu zapvira, ngasina wararu ikao, ye wararu tsena rilo naye nde ule ikao ngwandzo logement, ikao ngena muda mwindji ha demande logement, raha kadjehundra, adjotsaha logement, tsi basi adjotsaha yahundre ye kodi ne permis yahahe. Ngasina wasaya tsena ikao ha demande rika ufanya dua ikao owana hahe warengwa ne assistance sociale, akautsaha rimtole Fatia ya Hadja ili atowa swadaka, ili Mwenyezi Mungu adjalie swadaka iyo, rimtole Fatia ya Hadja owana hahe waredjeziwa ho dahoni, emana warengwa ne assistance sociale. Ezo ngasina wandru wane. Wandru wane wao, ewatsanu uyo randisa djana, uwo raha karidjadjulizwa mba shabari, raha karidjadjulizwa mba bari ewatsanu ikao ngena ndrongoo ya zandisao maudu jeudi, ikao ngudjo zitsaha hadja zahahe yazitsahao, yende udjuo, Mwenyezi Mungu ngudjo ze hadja zahe, ikao nguzitsaho, uhondra juin, yahundre ze hadja zahe izo, uwo raha randise Fatia he maudu, ngaridjo hendelea maudu, inshallah taala, rimtole. Sha owanashe watru watsanu wanu, déjà au ngapvo waili wanipvesha message ukana ze hadja zaho zikubaliwa. Sha ntsushinda nadjua. Ende yakautsaho e mwana yarentsi le bange ne mvinyo, nde yasa yaredjei. Ende yakautsahe hazi yamboshewa, ntsudjua. Ende ola yakautsahe logement, ntsudjua. Ende ola yakautsaha ya, ntsudjua izo. Ngamdjo nisamihi ye Fatiha yahao ngamdjo rapporter tsena. Surtout wa deux fois ni rapporter hata maudu ili nihakikishe. Ntsidjorudi tsena tsiwombeleya mndru na pvala zinu ngoza haza rambio kazikiri, Mwenyezi Mungu hadjo rambio ka, enga mwandzo endeni tsena. Pvona sana mnike hadja yahe mtsurudi tsena mwambiri mnike tsena. Haizo ishele ba Mungu djunga rombao Mungu, ishele ritsidjorudi ritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu hadjo rambio ka, ahe, hata pvona mnikani, mumwatowe Fatiha zinu ngwana mnika, ye mwenye hwambia bo fundi ka zinu ngoza zikiri, ngotsurudi tsena utowe tsena, yenga mwandzo ni mnike nendi tsena. Haizo ile na keswiri, haizo ngamdjo nisamihi, rilinde maudu ili ni confirme nidjuo. Owaili ikao ze hadja zahao zikubaliwa, no waili pvoko raha. Ili ridje ritoleye owaili ikao ze hadja zahao raha, ngaridjo continuer toujours, riwatole ze Fatiha, Mwenyezi Mungu yawanike ounono na kheri na baraka yawanike. Karidjadi waza ze Fatiha za wadzadze hatru, ikao ngapvo mdzadze ikao nge mwade, ze ndrongoo zahe, ngarombo Mwenyezi Mungu zende ndro haraka, zandiso henda hambapvi hambapvi, masha Allah. Mwenyezi Mungu hamnike za kheri, ngarombo Mwenyezi Mungu hamnike zindji na zindji na za kheri na baraka. Watukufu, yapvo ze Fatiha za hadja zaho wananyasi ngwadjo risamihi hata maudu, ndje ni confirme. Ena ritowe Fatiha e ya hadja ya hatru sontsi pia, ridjo udjusa e voli. Usiku wa leo e darasa ya leo, e darasa Boeing numéro 80. Usiku wa leo nde épisode numéro 80, ndiyo ridjo ka urenga usiku wa leo. Attachez vos ceintures, namtriye ze ceinture zahanyu. Mwenyezi Mungu narinike eza kheri. Mwenyezi Mungu narinike maesha mema. Mwenyezi Mungu narinike unono. Mwenyezi Mungu narinike bahati ndjema. Mwenyezi Mungu yarinike za kheri. Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye rasi ro wana hatru. Eka ngarilawao duniani, Mwenyezi Mungu yarinike le shahada, holawa duniani, le kalima lahatru la mwiso, likaye la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Watukufu, attachez vos ceintures, ba e darasa leo ngiyo na miguguma, ngiyo na mbenyi, ngiyo na zaruba, leo kapvatsi za mzaha. Haina mndru yasa yakantsi ye première classe, oharimwa e darasa ya leo, ulo première classe, ngudjo djuwa tiye pvala, harimwa e GM, yatiye ye bleu, ne rouge, na zila, yatiye GM. E ulo deuxième classe, na tsota pvadzima, ili nidjoka, e mwananyasi wola, hapvakantsi première classe. Watukufu, ye voli ngedjo hawa na ritowe Fatiha, sha tsi diwaza ndja mwambiyani, inni uhibbukum fillah. Je vous aime grâce à Allah. Ngani mwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Watukufu, ngamredjezo tsena. Ngani mwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Haina mndru nadjipange, watsu partager darasa, mdjihundrao Facebook, nyi mdjihundrao Facebook, nyontsi pia ngani mononi, na mpartager video, owasaya watso pvanu en direct, wadunge oharimwa ze chaîne zahao, wadunge oharimwa ze page zahao, ze page za Shikomori, ze page za Shingazidja, za Shindzuani, za Shimaore, za Shimwali, mpartager pia ili wadjuwe wadunge en direct. Wakati nda unu wo, bo watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naridjaaliye oharimwa wandru ikao Mtrume sallallahu alayhi wa sallam harambiya harimwa hadithi ya ukana, harimwa hadithi haeleza ukana ngapvo wanadamu ikao ngwadjo utsanganyiwa ntsu ya kiyama. Watsanganyiwa bangweni kiyama. Wandru wende wahundre utukufu, wende wahundre raha, wende wahundre neema, wende watsanganyiwa, wake wone mitrume, wake wone ze nabii, Owandru wawo za barindjini wakahandzana hasibabu ya Mwenyezi Mungu, wo utsanganyiha wakati udzima wavumbuwa eza Mungu na mtrume, watsanganyihana wakati moja, wasivumbuwa Mwenyezi Mungu, wasivumbuwa ntrongo za Mungu, Mwenyezi Mungu atswenda awalive ntrongo ndzuzuri siku ya kiyama, awadjaaliye siku ya kiyama, wakaye pvwamoja ne mitrume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya ukana hayi televizio zahanyu, wasa yambuliya ze telefoni, wasa mbuliya ze ordinateur, wasa mbuliya ze tablette, ili rishiliye emirongo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye malaika wo udzuba ho malahoni, wakati inu rivumbuwa we ze ndrongo zinu. Pvanu nakantsi pvanu. Yawe malaika wasa wadzubu le dahoni liyo pvanu. Ye malaika wadzubu ye malaho mwakantsi mwishiliyao, ye yazamba Mtrume sallallahu alaihi wasallam, aizo nampange ridunge darasa, hauka rizingiziwa ni malaika, ye yazamba Mtrume Muhammad, harumwa hadithi Mtrume alaihi salatu wassalam harambiya ukana, ما اجتمع قوم, haina wandru waundjiliana, watsanganyihana pvahanu, ha uvumbuwa Mwenyezi Mungu, na usome Qur'an, na hambeza Mungu na Mtrume, إلا نزلت عليهم الملائكة. Ye malaika wo udzuba, wo ushuka. Yapvo Mtrume nde yazamba, apvo mahala nakantsi pvanu ye malaika wasa wadja. Na weke malaika wadzubu dahoni, apvo izo baraka nde zindjiyao. Allahu Akbar. Eke malaika wadzubu washuku dahoni, pvapvo izo baraka zisedja le daho lilo. Aizo o mahala nakantsi pvanu, apvo malaika wasa wadzubu le daho. O mahala mwakantsi nyinyi mnidungao, o malahoni hanyu mwakantsi, e malaika wasa wadzubu e malaho ya hanyu yao. E malaika wasa wadzubu. Mtrume nde hamba نزلت, e malaika ngwadzuba. Ehe, ونزلت الرحمة، وغشيتهم الرحمة. Ze rahma za Mwenyezi Mungu ngazidjao. Allahu Akbar. Nde ze rahma za Mungu ngazidjayao e malaho yala. Wandru wakantsi wavulikao ze ntrongo za Mungu, wavulikao ze ntrongo za Mtrume, نزلت. Ye malaika غشيتهم الرحمة. Ye ze rahma za Mungu ngaziwadjayao. Ze rahma za Mungu zisiwafiniha. Rahma za Mungu zisidjaya malahoni hule. Aizo o malahoni hanyu mwakantsi yapvo. Nami o dahoni hunu nakantsi pvanu. Ze rahma za Mungu ngazidjayao. Subhanallah. غشيتهم الرحمة. ونزلت عليهم السكينة. Utulivu ngaudzubao. Mwenyezi Mungu ngutiyo utulivu ye malaho yala. Mungu ngupveho ze baraka ye malaho yala. Mungu ngupveho ze kheri ye malaho yala. Tsi basi, Mtrume sallallahu alaihi wasallam harambiya ze habari. Mwenyezi Mungu ngurambiyo tsena harumwa hadithi al-Qudsi ya ukana. Basi ko malaika wasa waroha. Wadja wakantsi ngwaishiliya we darasa, ngwaishiliya we za Mungu, wadjaya o mahala hula wandru wavumbuwao Mungu, ye malaika wala, wo handziha ze listi, wandzihe madzina yaho wandru wala, wabaliye ze listi, wazibaliya uheya ho mbinguni, wende wambiye Mwenyezi Mungu ka ya Allah, Mwenyezi Mungu awauzisa, أين كنتم يا ملائكتي وهو أعلم, e mkanda hupvi nyi malaika wahangu, mlawa havi, na Mungu asidjuwa. Be asiwauzisa, mlawa havi, mka havi, فيقولون, ye malaika wahamba, أنت أعلم, wende udjuwo rahana si bo Mwenyezi Mungu, كنا عند عبادك, rikaya oharimwa eziumbe zahaho, fulani na fulani, wandiso vumbuwe listi, pvo mdzadze fulani akantsi harumwa shirisha hasivulikiya mirongo yaho, Allahu Akbar, pvo mtru baba fulani akantsi hakovulikiya hadithi za Mtrume, Allahu Akbar, pvo mtru mama fulani akantsi pvale kalala, usingizi wahe aulishi, akantsi hakovulikiya mirongo ya Mola, Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pvo mtru shababi pvale mtru jeune, pvo mtru mama ule jeune, pvo wanatsa, wakantsi, wavulikiya malahoni hawo wakantsi, halafu ye malaika uvumbuwa ye listi yaho wandru wakantsi, wakahishile mirongo ya Mwenyezi Mungu, wakovulikiya mirongo ya Mwenyezi Mungu na Mtrume, fulani, mama fulani, koko fulani, mbaye fulani, wavumbuwe madzina piya. Mwenyezi Mungu hambiye malaika harimwa hadithi al-Qudsi, inu tsi ndrongo ya mzaha, inu hadithi al-Qudsi. Wodje mana hadithi al-Qudsi, wo Mwenyezi Mungu nde urongoa en personne. Hadithi al-Qudsi, e mana pvo Mwenyezi Mungu nde urongoa direct. Iyo yeka rumu hata daika. Hadithi al-Qudsi, iyo yeka rumu daika Jibril yambe ndambiye Mtrume yambe djau. No. Hadithi al-Qudsi, iyo Mwenyezi Mungu yetsopara Mtrume direct amba, ya Rasulallah, ya Habibi, ya Muhammad, amba, ngamrongoa ndrongo fulani yambiye ziumbe zahangu. Inu hadithi al-Qudsi, inu hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu nde urongoa. Ye malaika ye uwapveha, si wapveleha, wende wakentsi, opvahanu Mwenyezi Mungu avumbulwao, opvahanu Mtrume yavumbulwao, ye dini ivumbulwe, malaika ngwadzubao, wabaliya ze rahma wadzubu, wabaliya ze rahma wadzubu, wabaliya ze neema wadzubu, malahoni ho wadjaza ze neema izo, wakati wandru wakantsi, warudi wandziha ze listi zahe madzina, wayazipveha ho mbinguni, inu hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu nde urongoa en personne wa yeye, ngwambiye malaika uka, ye ndo pvi na ndo. Ye malaika amba, ngodjuwe madzina hawo bo Mwenyezi Mungu, usidjuwa madzina yahawo. Sha hurambia lazima rambe, wavumbue liste, wadzadze fulani na fulani, ngapvo walo Paris, tsa wanu, ngapvo walo Marseille, ngapvo walo Bordeaux, ngapvo walo Lille, ngapvo walo Rennes, ngapvo walo Mayotte, ngapvo walo La Réunion, ngapvo walo Dubai, ngapvo walo Arabie Saoudite, emadzina ngavumbulwa, ngapvo walo Maroc, ngapvo walo Canada, ngapvo walo Marekani, emadzina yavumbulwa pia. Mnyezi Mungu yahambie malaika ukana, أشهدوا يا ملائكتي، أشهدوا يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. أشهدوا يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. Namshuhudie nyi malaika ya ukaya ye liste mwanireyayo iyo, wa résister, waundjiliana, wakahishile mirongo yahangu, watsulala sha wakantsi dju mwahishile mirongo yahangu, namke ntemwe. Namke mazahidi, nyi malaika wahangu, أني قد غفرت لهم, ya uka tsisa tsiwasamihi wandru wawe madhambi yahao. Allahu Akbar. Ya salam. Wandru wo pia walo Orléans, walo tsidji ndahupvi, walo Nîmes, walo Valence, walo ndahupvini pia. Mnyezi Mungu hamba, أشهدوا يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. Namshuhudie mke ntemwe. Uko wandru pia, ra wala walo Lyon, ro walo Besançon, ro walo Dijon, ro walo pia, tsina ushinda nivumbue midji watukufu. Mnyezi Mungu ngudjuwe midji. Mola Allah tsidjuwe midji mlio. Ye malaika wasa wadzubwe malaho mlio ngwadjuwa wasa wandziha ze rapport. Ngwalinda we darasa ihisa wabale ze liste waho mbinguni. Wo Mnyezi Mungu nde hamba. Uka yo wandzihwa pia ze liste. Uka Mnyezi Mungu hamba, أشهدوا يا ملائكتي. Namshuhudie, أني قد غفرت لهم. Tsiwasamihi madhambi yahao. Daya, nde madhambi yapvira. Wo ushamfu wo ufanya. Ze swala wazirantsi maha yapvira. Allah. Ze swala watsuziswali des années. Sa tsiwasamihi. Zabari, wakantsi wakahishile mirongo yahangu. Zabari ndi, wa résister wakauvulike mirongo ya mtrume wahangu. Ze swala zapvira zile maha ila tsiwasamihi. Ze mvinyo wazinwe maha yapvira, sa tsiwasamihi. Allah. Ye zina wazifanya ze maha yapvira, sa tsiwasamihi. Ye maha yapvira ya sa tsiwasamihi. Ha, o wana ze mba ze wakauzipvuwe maha yapvira, sa tsiwasamihi. Ha, ze grossesse wazipvuwe maha yapvira des années, sa tsiwasamihi. Apvasa inu ngwandisa warahafu. Apvasa inu wasandisa wake warahafu. Apvasa inu sa tsiwahusu, sa tsiwasamihi madhambi yahao. Ngwandisao maesha ya nyumeni. Ngwandisao vie ya nyumeni. Tsiwasamihi. Ze ndrabo wazambe maha yapvira, sa tsiwasamihi. Allah, Allah. Pia sa tsiwasamihi. Mnyezi Mungu hamba, أني قد غفرت لهم. Namshuhudie nyi malaika. Namke ntemwe, أني قد غفرت لهم. Tsisa tsiwasamihi pia madhambi yahao yao. فتقول الملائكة: يا ربنا، إن فيهم فلانا العاصي، إن فيهم فلانا العاصي الشقي. Ye malaika wo intervenir. Ika wesha le kalima ilo, Mnyezi Mungu hamba tsiwasamihi madhambi yahao pia. Ye malaika urudi wa intervenir. Wo hambia Mnyezi Mungu ka: يا ربنا، إن فيهم فلانا العاصي. Ngapvo mndru tsola ulo na madhambi mengi pvale. Pvo mtru mama tsule pvale. Pvo mtru baba tsule pvale. Madhambi yahe mengi. Mama ule na madhambi mengi ule. Madhambi yahe mengi. Ule atowa roho. Ule apvuwa grossesse mbili ntraru. Grossesse azipvuwa. Mama uwo apvale. Uwo ana madhambi mengi ule. Ana dja wafanya mazina mara mbili ntraru, ntrambo, fitina, ntrini, bange, mvinyo, apvale. Umtru baba fulani apvale. Afanye madhambi kadha na kadha na kadha, afanye mndru wo nge pvala. Nawe problème, ula kadjadja pvala ishilema waindhwa. Ula hatsodja critiquer. Ule kaduishila darasa. Leo hatsodja pvala adje ishiliye, yaone zidjo ka ukambi, yende yade fundi. Pvo mtru pvale, uwana madhambi mengi, na pvapvo kasipvendza ntrongo za dini zile. Be a connecté, exemple, akentsi harimwa télévision yahe, au harimwa téléphone yahe, asivulikia. Be rohoni yahe toujours kasivulikia fête 100%. Asivulikia mbili ntraru, yaangaliye foti, ende yamlihidze fundi. Asiangalia mwana erreur tu, ende yamlihidze fundi, alagwadja, alagwadja. Katsovulika ze ntrongo za vumbulwa pvala pia. Kana urenga ye mille choses. Fundi atsolaguwa mille choses, katsorenga ze mille zila. Atsoangalia mwana shitru moja tu, ende ya critiquer fundi amlihidze. Mtru wo apvale, e malaika uhambia Mnyezi Mungu, e mndru wo nge pvala. Wakadja kantsi shilema waindhwa. Uwo hatsoka henda yatunde mna ndrongo mtiti pvala yende yapve fundi sheo, yende mpve sheo basi. Na apvo hakantsi ishiliya. Na Mnyezi Mungu hamba huwasamihi madhambi wandru walo pvala pia. Wandru wakahishilema waindhwa neze ndrongo za huwasamihi madhambi pia. Ye mndru wo pvahe, ne wenge na madhambi mendji sha tsodja pvala djatse, mna wakati, alatsemba wakati, yengedje. Mnyezi Mungu ye hambiye malaika. Harimwa hindri, hadith al-Quds. Hadith al-Quds, يقول الله. Mnyezi Mungu ye hambiye malaika ukana, يا ملائكتي هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. Wala ndo wandru ikao, haina yakantsi ye nawo, yeka djuka mui ohangu. O wandru walo pvala weshiliya we mirongo yahangu. O wadzadze walo pvala, o wababa wa connecté wakantsi weshiliya mirongo yahangu, no wanashe madjeni weshiliyao, ne mashababi walo pvala, mi tsidji hurantsi mndru yake mui randzi nge pvwadzima nao, hautukuza o wadzadze walo pvala, hautukuza o wababa watuliya weshiliya we mirongo yangu ila, hautukuze madjeni walo pvala watsulala weshiliya we mirongo yahangu, basi hata uwo pvahe, hautukuza le tengwe, tsimsamihi pvahe madhambi yahe yontsi piya. Allah. Urespecte le tengwe lilo pvala. هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. هم الجلساء. هم الجلساء. هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. فقد غفرت لهم إكراما، فقد غفرت له إكراما لهم. Mnyezi Mungu ngwambo tsimsamihi hautsotukuzo wadzadze walo pvala. Hautsotukuzo wababa ne madjeni wakantsi pvala watula weshiliya mirongo yahangu, rangu pvahe hatso résister hakantsi ye nao. Be sha pvala ngudjoka ucritique. Même pvala atswenda alihidze fundi. Même pvala kadjavulikiya shitru tu be atso résister, rangu atsobaka ishiliya. Be sha kadjazirenga. Même kadjazirenga zitwe tswani, hatsoisha handza hazilawa. Même hatsoisha hadeya fundi, amba mtsina mnilawe batsile mwananyi. Sha rangu hatso résister. Rangu hatso subiriya. Harengo wakati wahahe. Harenge ze miniti zahahe. Haishiliye mirongo yahangu mi Mnyezi Mungu. Na umbe duniya. Rangu hatso rengo wakati wahanishiliye. Reka hazirenge, reka kadjazirenga, reka hayenge ya zamba kadja, zandza tso ushiliye zahangu. Basi tsimsamihi pvahe madhambi yahahe. فتقول الملائكة. Ye malaika ushangaya wamba سبحانك ما أحلمك. Badi wena irumbi bo Mungu. Badi wena irumbi bo Mungu. ما أحلمك. Ye shinu irumbi nda shipvi, usivureha wanadamu. Wanadamu wanu usiwavureha. Subhanallah. Usiwavureha namna djedje. ما أحلمك، ما أكرمك. Badi Mnyezi Mungu mbole. Mungu mbole wewe. Mungu mtukufu. Allahu Akbar. ما أعظمك. Badi Mnyezi Mungu mtukufu. ما أكرمك، ما أحلمك. Ya Allah. فيقول الله. Mnyezi Mungu ye urudi hambiye malaika: ما الذي طلبوا ومما استعاذوا. Ya Allah. Ye hadithi ndiyo uyo, ndiyo uyo hadithi al-Quds. Raka ridjatimiza hadithi al-Quds. Na ritimizi ye volet djo udjuha, uka ngaso harimwa ye point numéro 80. Ye point 80 ngandzo idjuha basi. Ngamwesheleya umahala raziya djana uharimwa ye point numéro 79, ngaso harimwa ze habari za Mtrume Musa husoni mwa Firauna, msa mwono mahala raziya djana, ngamdjo udjuwa mahala ridjoka urenga basa. Hesheleze miniti tsidjo beza zihisa haraka, ba ngamdjo ze miniti ngazidungo hisa haraka. Watukufu, hautimize hadithi ndjondjo harimwa ye point numéro 80. Mnyezi Mungu harimwa ye hadithi al-Qudsi hambiye malaika uka: ما الذي طلبوا ومما استعاذوا. Ye o wanadamu wao, mwahenda pvala mwaka uwandzihe madzina, mwawabala udja pvanu. Ye mmono ka ngwandzo wendji, wasiriya trini, sont peur de quoi et sont besoin de quoi. Ngwandzo wa hindrini, e wasiriya hindri. Mnyezi Mungu nde uziswe malaika. Na Mungu ngudjuwe zilo rohoni. إن الله عليم بذات الصدور. Mungu nde udjuwe zilo rohoni, sha nguziswe malaika. ما الذي طلبوا. Ye ngwandzo hindri. Eni wanike hindri. فتقول الملائكة. Malaika uhamba: طلبوا الجنة واستعاذوا من النار. Emana wakantsi pvala, wabula ze telefoni zahao, wabula ne ze televizio zahao, wabula ne ze ordinateur zahao, weshile mirongo yahao, wala ngwandzao wahundre mbepvo yahao. warantsi ze ruku, warantsi magodoro, warantsi wandru washe, warantsi wandru waume, warantsi wana, warantsi ze hazi, weshile miro, wala ngwandzao we mbepvo. طلبوا الجنة. Wastsahe mpepvo yaho. واستعاذوا من النار. Ngo waharano mndro wa jahannama. Wasiriya omoro wa jahannama. Ngwandzo wahifadhwi no mndro wa jahannama. فيقول الله. Mnyezi Mungu yehamba: يا ملائكتي. يا ملائكتي. أشهدوا يا ملائكتي أني أدخلهم الجنة وأعيذهم من النار. أشهدوا يا ملائكتي أني أدخلهم الجنة وأعيذهم من النار. يا الله. لا إله إلا الله. سبحان الله. Mnyezi Mungu ngwambiye malaika wahahe: Namshuhudiye nyi malaika wahangu, uka wandru wao, enda wapvi wavumbulwao ni Mungu ho mbinguni, ndo wandru wakantsi weshilao mirongo ya Mungu, nde wandru wakantsi wasivulike madarasa, wasivulike ntrongo za Mungu. Mungu nguwavumbuo ho mbinguni. Imagine. Ika mndru ndasi hatsovumbulwa ni ministre, mndru tsodjibuwa, ministre anivumbua harimwa télé. Imagine. Eka utsovumbulwa ni directeur, utsovumbulwa ni député, utsonda udjiswifu, wishiya djana, wishiya taarifa habari, urende, tsivumbulwa, utsodjiona, pvale ula ministre, yadjo kuswa ni diarrhée pvo tasi yende yatowe mabwiri omshanani. Wola ministre wa batani, wola mba député wa ushi, wola mba directeur wa batani, wola mndru mafitsi. Udjoka henda yatowe mama missile classique, ula yatowe mama djinda mabwiri na tidi. Utsodjidjaziza, udjivumbuwe na fidjo tsivumbulwa. Imagine we mndru wavumbulwa ni Mungu ho mbinguni. Hosoni mwe malaika. Tsi basi we uvumbua, hauvumbua uka hausamihi madhambi yaho. Hahuvumbua ukana ngudjoka uhutra mbepvoni. Hahuvumbua uka ngudjoka uhuhifadhwi no mndro. Mnyezi Mungu nguhuvumbua ho mbinguni. Ya Allah. Bo mza. Mdzadze mtukufu wakantsi ushilao mirongo ya Mungu, Mnyezi Mungu yahuvumbua ho mbinguni. Bo mba, bo wanashwaha. Iyo neema, iyo sheo, utukufu. Mungu Allah. Mnyezi Mungu nde urivumbua ho mbinguni. Allahu Akbar. Mnyezi Mungu yarudi yambe ukana أدخلهم الجنة. Namshuhudiye nyi malaika uka ngamdjo watiya mbepvoni wandru wala. Yapvo Mungu yehamba ika redjei dingoni. Mnyezi Mungu weye hamba ye لا معقب لحكمه. Ye hukuma ya Mungu yo keredjezwa ni mndru. وهو يسأل ولا يسأل. Mnyezi Mungu ye huzisa, ye kauzisiwa. Mndru kadjuzisa Mungu. Mungu ye hamba, kudja udjo muzisa, kuno djambe décret yo ndja kubali. Izo ye hamba ndizo. وهو يطعم ولا يطعم. Ye nde uliso, ye katsina besoin mndru yamlise. Allah, watukufu wa kheri wa djamalifu ye voli sange djuhao. Ze minutes sa ziwaswili pvo hari. Esheleye ze 30 minutes zabaki tsudjopveza zihisa ze 30 minutes. Watukufu wa kheri wa djamalifu namtriye ze ceinture. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب. اللهم هون علينا السفر واطو عنا البعد. Watukufu, eri darasa ngedjuhao pvwadzima ne Fatiha yahatru sontsi pia. Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba ukana, في معنى الحديث: أيما مسلم، أيما مؤمن استعاذ بالله من النار ثلاث مرات قالت النار: اللهم نجه من النار. Mtrume asirambia ukana, haina mwanadamu Isilamu yahamba, اللهم نجني من النار، اللهم نجنا من النار. Mnyezi Mungu ni protégé no moro wa jahannama. Haina Muislamu yahamba le kalima ilo trois fois. Eka hamba, اللهم نجني من النار. Apvo nda waweshe. Eka ngodjo mbeleyo no wana ne fami, اللهم نجنا, ngodjo tiya na, نجنا من النار. Eka nda waweshe, اللهم نجني من النار. Mtrume hamba haina mwanadamu Islam yamba le kalima ilo trois fois, اللهم نجنا من النار, au اللهم أجرني من النار, اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، au اللهم نجني, eka hamba نجني, au أجرني, kapvatsi taabu, اللهم أجرني من النار, eka uyamba trois fois. قالت النار, wo mndro wa jahannama. Ya Allah. Bofu. O moro wa jahannama, ndo mndro. Wo urongoza Mnyezi Mungu. Ndo mndro wa jahannama, wo urongoza Mungu direct. Eya umba wo mndro ndo Allah, Mnyezi Mungu. Wo mndro ya umba Mungu. Wo mndro wa jahannama, wo urongoza Mungu direct. Wo hamba, اللهم أجره. Ya Allah. Ye mndru waho ola hwisha izo yahamba, nge mharano mndro unu wa jahannama. Tsena hahuombo trois fois, umprotégé yatsindje hunu harumwa jahannama. Mimi jahannama ngamhombo Mnyezi Mungu, mkubali dua he utsimtriye mndru ola harumwa jahannama. Ya Allah. Ya salam. Naripvoshele rambe trois fois. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. Naripvoshele. اللهم نجنا من النار. اللهم نجنا من النار. اللهم نجنا من النار. Ya Allah. لا إله إلا الله. قالت النار. Wo mndro ngawambao, اللهم نجه من النار. اللهم أجره. Mnyezi Mungu mhifadhwi no mndro wa jahannama, mndru maula tsindjie. Eka hwamba trois fois. ويقول الحبيب في معنى. Mtrume yaridungo ndilo harimwa hadisi ngurambia. وأيما مؤمن سأل الله الجنة ثلاث مرات إلا وتقول الجنة اللهم أدخله الجنة. Mtrume ngurambia, haina Muislamu yahamba le kalima linu, اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة. Trois fois. Mnyezi Mungu nisihuomba rahma zaho. Univure, unitriye mbepvoni. اللهم إني أسألك الجنة. Eka nganyi wendji, إنا نسألك الجنة. Eka nganyi wendji mtsolagua, إنا نسألك الجنة. Eka ngawe mdzima ngodjo hamba, إني أسألك الجنة. إني أسألك الجنة. Subhanallah. Basi Mtrume hamba ukana, haina mwanadamu Islamu yahamba, اللهم إني أسألك الجنة. Trois fois. Mnyezi Mungu ngamhuombo ye mbepvo yahaho unike. قالت الجنة. Basi ye mbepvo ye urongoza Mnyezi Mungu direct. Ya الجنة. اللهم إني أسألك الجنة. Trois fois. Mnyezi Mungu direct. Ye mbepvo yaumbwa ni Mungu. Eya yaumba Mungu. Ye mbepvo ye urongoza Mungu direct. Yo hamba, اللهم أدخله الجنة. Ye Mnyezi Mungu mtukufu, hwishe mndru waho uwo, ngena besoin yandje hunu. Wende waniumba mi mbepvo yahaho bo Mnyezi Mungu. Hunaandaliye ziumbe zaho. Hwishe mndru waho ola, hahuombo trois fois, ili umtriye hunu. Na pvanu ngamtso walindwa wandru wawo. Pvanu ngamlindwe ziumbe zaho bo Mnyezi Mungu udjo watriya hunu. Wola hahuombo trois fois, hamba, أسألك الجنة، أسألك الجنة، أسألك الجنة. Ya Allah, mdjibu, umtriye harimwa ye mbepvo yinu. Ye ngufikiri uka ye mbepvo ya Mnyezi Mungu ngaidjo ka utsaha Mnyezi Mungu ndrongo Mnyezi Mungu haraye. لا إله إلا الله. Usifikiri, ngamtso huzisa exemple. Usidhwani, au ngofikiri uka Mnyezi Mungu yaumbe mbepvo yahahe. Ye mbepvo yahahe ngedjo ka utsaha Mungu demande, Mungu yaharaye. Ye mbepvo yahahe. Ya Allah, ya salam, ya salam, ya salam. Watukufu, naripvoshele be voli ngedjo hawo. Naripvoshele dua. Ya Allah, naripvoshele watukufu. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. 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 Ya Allah, ritole ze tabu zahatru zontsi pia. Haina wandzo wana umdjele yazaye. Ye ulona wana uwagide wadunze ndzia ndjema. Ye wandzo hazi yahundre hazi. Ye utsina hazi, Mnyezi Mungu mnike hazi. Ye ulo harimwa tabu mtole ze tabu. Mnyezi Mungu, haina mndru yadjwandza undre mdrume umnike, atsaho mdrumshe umnike. Haina ulona haja yadjwandza mapapier umnike, yadjwandza msafara umnike. Haina ulona haja umnike. Ye ulo mwade umtole ze mbwade umnike unono. Ye ulona mazetwani uyatowe. Yafanyilwa masahiri na ilimu zitowe. Yaremwa husuda na matsomayi zitowe ze husuda izo nde matsomayi yawo. Urinike ze haja zahatru. Ya Allahu, ya Allah, hurambiya oharimwa Qur'ani ya ukana Mtrume Yunusa haliwa ne mfi, haka harimwa magidza, mashidza mararu, ndo mbani mwe mfi, ndo mbani mwe bahari, ndo mbani mwe le masihu, nde masihu, ne bahari, no mbani mwe mfi, ha umbani ho, ha huombo hamba لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Mnyezi Mungu humtowa harimwa ye mba yahe mfi yo, humprotégé, hurambiya uka haina udjo ombe dua iyo, sha tsi Mtrume Yunusa wayeshe, hurambiya ukana وكذلك ننجي المؤمنين. He namna iyo, haina mndru Islamu udjo ombe dua iyo, ngamdjo mtowa harimwa ze tabu. Ngarihuomba wehe dua iyo, uritowe harimwa ze tabu sontsi piya, urinike za kheri sontsi piya, karitsina itso tsi ndawe, we nde Mungu wareumba, karitsina itso tsi ndawe. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم سهل لنا أمورنا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا إنك بالإجابة جدير. ألف بين قلوبنا وارزقنا ذرية طيبة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa kheri wa jamalifu, ye volet sa idjuha, Firauna hasa hauwa wala wagangi, wo waamini Mtrume Musa. Wo wagangi wala waamini ye Qur'an, waamini Mnyezi Mungu, waono ze miujuza, walishi wo ugangi, warantsi wo ugangi wa ndrabo, warantsi wo ugangi, na waundo wagangi wa hale wakana ugangi wa kweli, sha tsi ndapvasa. Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, وجاءوا بسحر عظيم, wadja na ugangi wa kweli, waka wagangi za kweli, hauka wabaliya ugangi wa kweli, wadja wakausa ze mbuda wakanizo zikauhanyoha, wakausa ze fili wakanizo zikausanyoha, watriya Mtrume Musa uhara, sha Mtrume Musa pvo yavuri ze mbuda yahahe, riziwono, ye mbuda ikauhanyoha, ili ze nyoha zila, wagangi wala welewe haki, wao wagangi wa kweli wao, wakahelewa ye haki, sha tsi nde wagangi walio pvasa, waheze ndrabo no unafiki, oko wagangi walio pvasa, okwatsi wagangi za kweli, wagangi wa ushi na ndrabo, walio pvaha, wao wagangi wa maprofi, wokwala woka ze ndrongoo ngizo ndziro, kwadja paro amba ze ndrongoo ngizo nyangu. Wagangi walio pvasa, ze ndrongoo zao tsi amba ngizo ndziro. Ikaparo amba ngizo nyangu, zizo ndziro, zizo ndziro, za mangavu, ndrongoo za mangavu. Subhanallah, okwadja paro amba ze ndrongoo zo nyangu, tsi amba ngizo ndziro, ndrongoo za mangavu. Yeza badja. Pvala ngwandzo wanikwe mna riali, pvala ngwandzo wanikwe mapesa, pvala ngizo ndziro, wende wazitwaliye, wangaliye, wo ushi, ngizo ndziro. Ani watro ushi ne ndini, basi, watsorede ngizo ndziro, ngizo ndziro, wawaswili ushirikina pvasa ngapvo wagangi wasubutiyo, hata mafundi wa dini, watsoura Mnyezi Mungu, watsona imani, wandjari mwa ndrongoo za ushirikina, wakosubuti waono mndru ngwandzo wafanyile dua, watsaha wola mwanamshe, wafanye ndrongoo za ushamfu rangu. Imagine bo mkana baraka. Mndru wamba ngwandzo mfanyile dua, ndzo nufanyile dua, usubutu umwambiye ukana, ndzo nilale mi nawe rangu. Eyapvo iyo dua ndayi? Iyo tsi dua, iyo dududu, iyo hambwa dududu, iyo c'est pas dua, iyo dududu, ngwandzo udo dududu, la hawla la quwwata illa billah. Vwa, ngisu ka ukazitsa mtsamba ze kweli, baba ngarandzo rendji, e volet ngedjuha, ya mvi ngedjuha. C'est vrai ou c'est pas vrai? Wandru ngwao pvasa, ngudjo parisa wagangi wendo hambiya ushi na ndrabo, hari yendo la inu ketsi mwafaka, huzidjula ndawo. Huzidjula ndawo, no ushi. Ko wagangi wa kweli waka hale ushi, apvasa udja ushi. Ayi ndo la inu ketsi mwafaka, daho. Usha mtsimtsimtira daho, no ushi. Ah, tsangala dja uketsi mwafaka, daho. Tsidjidje, na ushi na ndrabo, utsandza maprofi, odonu kwa mapesa, ngotso shamrani kwa mapesa, leo ni kwa 20 euros leo, pvala ngulindo, apvo ngizo ndziro, zo ndrongoo za ndziro. Ngulindo ntswara ronda ni kwa 50 euros. Hende pvala fanya ngizo ndziro. Ngulindo adja ni kwa 100 euros. Kamrantsi ze profi za ushi, mtsidja mwahada wandru no ushi ne batani. Ayizo mrantsi hadalu hata mafundi, nga mafundi wa dini, warenga ndrongoo madizo mwana sanga mafundi wa dini, subutu wambiya mwanamshe ukana, yapvo ndzo nilale mi nawe rantsi ngeni ufanyile dua. Eka ndjalala mi nawe apvo ntsina ufanyile, kutsoni ndrongoo za ushi. Wandzo ulale dawe na mndru udo dududu, arapvo iyo dua, iyo tsi dua, iyo dududu. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ayizo watukufu wa kheri, wa jamalifu, wa kheri, wa baraka, na rambe ze kweli, il faut dire la vérité. Même la vérité, ça, toujours, ça fait mal au cœur. Ye ze kweli, toujours, zotso sikitisha. Ye ze kweli, toujours, lazima zikene nyongo. Sha lazima rambe ye ze kweli. Yedjo djibiwa, yadjibiwe. Yetsudjo djibiwa, s'en fout pour le toi. Mndru nadjilawe, yadjilatse 100 kilomètres. Ndimana pvoko mi kadoka na hadja kamndru ndeya, uka mi tsizoweya nambe ze kweli, nideziwa he kweli. Kayiri nambe za kweli, nideziwa, rahanu amba za ndrabo, nisufiwa. Tsikayiri katsambe za kweli, Mungu yahanike radhi ya, rahanu wanadamu, ayizo watukufu, ye volet sa ngedjuhao, ye wagangi wa kweli, waamini Mtrume Musa. Mwono ze masakiro wafanyilwa ni Firauna, mziono, Asiya haamini Mtrume Musa. Mwone massacre Asiya hafanyiliwa, Asiya hasubiriya, haulwa yani Firauna, mdrume hahe ngala Firauna djindrubi, hata katsopvoreha mdrumshe wahe. Firauna li djindrubi, mwono kadjapvorehe mdrumshe wahe, hata kadjasikini mdrumshe wahe. Hamkaza harimwa poto, hamkaza harimwa poto, hamreme misumari, hamreme, ngala Firauna, mdrumshe waho. Hata kapvatsi hata rumbi, mnarumwa Firauna, mwono ezadjiri, ne dua, mdrumshe wa Firauna yayiomba, Asiya, rimwelezani zo djana, riwono tsena ezadjiri pia, reziwono, neze miujuza Mtrume Musa yazitowa, mwono hatowa tufani ya madji, mziwono tsimweleza nitsondza nredjeze, riwono tsena pvo yatowa ye shahula sha shanje, sharendeha zinyama na mabibi kwatsudjuwa hula, harudi tsena hatowa miracle ye madji ya shanje, yarendeha damu, wandru kwatsudjuwa hunwa o wakati wa Firauna, harudi ha shanje tsena, ndrongoo zasa tsena, na harudi ha shanje pvwandjiya nkonguni, wandru kwatsudjuwa ulala, iyo yo hambwa torture générale. Iyo yo hambwa massacre punition générale. Kwatsudjuwa ulala, yapvo ndo mahala raziya ridjoka urenga pvasa, ndo mahala ridjoka urenga pvasa. Kwatsudjuwa ulala, yapvo ndo mahala raziya. Firauna kwatsudjuwa usiuha, hamba yende Mungu, hatabisho wandru waamini Mungu ngwaulwa wawo, riwono eza Karuna. Djana tsena, enamna Karuna yazamisiwa neze mali zahe, sa riziwono, apvasa ngarirenga upvanu, Firauna hapvuwa wandru wende wapare Mtrume Musa, wadje wanégocier, ili lebaya lirohe, ba ngapvo namna wadjo hwishiliana, yende yaamini Mungu, yaamini za Musa. Watukufu, yapvo ndo mahala epvo lidjuhao. Musa nguparwa yende yanégocier yena Firauna, hauka Firauna situation ngiyo dure, kwatsudjuwa hula. Ngapvo ndziro nani, watukufu, mdru tsudjuwa hula, kasidjuwa hula, kasidjuwa ulala. Katsudjuwa ulala ne mdrumshe, katsudjuwa ulala hata yeye yatsosiwa. Même tsi mdrumshe, même tsi urepoze, kapvatsi ulala. Urepoze, kapvatsi ulamba hindru, kapvatsi unwa madji. Ilo tsi kafa. Ilo baya. Iyo problème. Yao massacre. Iyo problème bole iyo. Watukufu. Ingapvo problème ndziro rahana iyo. Mdru utsudjuwa usiuha, utsudjuwa ulala, utsudjuwa hunwa. Ye madji yakauha damu. Ye shahula mabibi. Ziungo nkunguni. Umondziani nkunguni. Firauna nampare Musa yadje rinégocier yeze. Nampare. Namumpare yadje rinégocier. Ba iyo hambwa problème général. Iyo yo hambwa massacre général. Iyo yo hambwa punition générale. Subhanallah. Mtrume Musa nda parwa. Ya Musa, ngoparwa ni Firauna ndawe na Hamana. Mdje mwende mwanégocier, ba pvaha ngudjoziya ho uwo wandru, ngudjoziya ho uwo wandru wa uamini, ngudjoziya ze punition ndziro, atsoziya ngudjo amini. Musa hadungana yena Hamana, wawaswili bo watukufu. Sha Firauna toujours haza hahe. Haina mndru yadunga Firauna, yadunga ze fikira za Firauna. Firauna yetso ndo wapara wandru, yamba namdje rihadisi, rishiliane. Basi eka zahe zikiri, yetso utrahi, harudi hahonesa kafa. Iyo hambwa nde suna ya Firauna. Mngu na rauni be suna iyo ngiyo duniani pvanu. La hawla quwwata. Firauna. Firauna. Eka nganyi ya bo watukufu. Eka ngiyo, eke suna mbi ya Firauna iyo ngiyo. Ka ngapvo suna mbi. Ngapvo sunnatun hasana, suna ndjema. Ngapvo sunnatun sayyi'a, suna mbi ya hantsi. Basi Firauna hantsi ze suna mbi duniani. Basi Firauna miongoni mwa ze suna zihantsi. Iyo hambiya mndru ka, ndzo rinégocier, mdje rihadisi, rishiliane zindrongo zikaye ndjema, zila ndrabo, ula unafiki, ila piège ya hutiyao, udje wende, ezahe zikiri. Eka ezahe zikiri. Pvala basi, linda uone le kafa bo mkana baraka. Linda pvahanu yadjo hutiya, kuna ushinda urohe. Pvala hatsoka udja yahwangamize. Viens qu'on va négocier, on va parler bien, on va rester avec calme. Ngarandzo rienshi ndro, ha amani na fidjo na raha na furaha. Wende pvala ufanye, ezahe zikiri, Firauna yahutrahi, yahwangamize. Mna haramu ashonga. Inu makri yandisiwa ni Firauna. Iyo makri ndziro yandisiwa ni Firauna. Mwenyezi Mungu narihifadhwi ba ze makri izo, déjà ngapvo wanadamu walo nizo duniani, wakokana ze makri izo, ka ndzo rihadisi, ndzo rendedje, na pvala zila ndrabo, pvala ngwandzo ezahe zikiri. Eka ezahe sa zikiri, narilawane. Narilawane. Ngodjo ishiya, hata malahoni. Même ndo malahoni ngizo. Ngodjo parisa mndru makartasi katsina, embe za papier hende hakandza renouveler emba séjour, t'imagines? Ngodjo parisa mndru hakandza renouveler emba séjour yahe, au hakandza renouveler emba kartasi bureau, enda uzisiwa facture, pvala haredjo dahoni, pvala katsuredjo ka pvala ngwandzo mndru mshe. Wanafiki ngwao. Pvala katsuredjei kabla ngwandzo mdrumshe. Haredjei yadja hundre profit. Mdrumshe ha pvala umani ula rama na ntsula lo dahoni, pvala ze problème zila tsika utsardjerize ya hadisi, règle. Wanafiki wao ngwao duniani pvanu. Tsikandza dje règle, dje hadisi mbapvi, yapvo wana wani manque. Na pvala ngena 4 mois kadja ono wanahe. Pvala ngena 5 mois katsudjo ko wana wali au kwadjala. Sha pvo yalo nemba profit yende ho préfecture, ende ambilwa ngandzo papier katsina. Hende la mairie ende ambilwa ngandzo signature katsina. Hende tsi nda hupve nda pvuza banki. Hende ambilwa enda tsemba papier he mwana udje. Hende ambilwa enda tsahe mba papier ka uparo hule mwana homba hindru katsina. Hende ambilwa enda tsahe tsidji ndrini ya he, ndrini ya he mwana tsidji nde ndrini ya ho likoli, tsidji mdru amba escar, mdru amba ndrini tsidji ndrini scolaire. Enda tsahe mba ndrini ya scolaire ya he mwana katsina. Basi, pvala wakati ula hadja ngu négocier. Ngudjo ya négocier, kwela undrabo. Asidja a négocier profiteur. Ono hambwa ma profiteur na ma profiteuse. Ngudjo wakati la négocier. Ma chérie, wakati la ye udjuwa chérie. Wakati la ye mahiyo ya dungu ureya kana uyamba. Ye zibwi kana uzamba. Ze ntsantsantsa hazidiwaza. Ye madharau ayadala. Ye madharau ngudjo hantsa kote. Pvanu mi handza nambe ze kweli djo ka uhausiwe hausiwe. Mtru atso nerve ha nerve, he s'en fout moi. Mimi lazima nambe za Mungu na mtrume et la vérité. Mtru a nerve he ça va. Watukufu eka nganyapvo. Ye ulo yapvo na pveze ya tatu harimwa bleu ne rouge, eka nganyapvo. Ye walo yapvo waishiya uzo na bao ndo amwandzo nione bleu ne rouge ne j'aime ila itapewa zindji j'aime, ba ngamono ye, mashallah, nganyi wendji, milliers de milliers mdunga we darasa. Pvala katsutsaha wola mtru. Sha pvala hadungu ye sunna ya Firauna. Hadungu ye sunna ne fikira mbi ya Firauna rajim. Firauna nde hantsi sunna iyo, uka ndzo ri négocier, nirenge ze profit zangu zihise, nihulawe. Yaani, yarenge ye ntrende yale, wakati alo na besoin, udjo renge ntrende yale, ya kutsengele mnégocier, zitoko zikiri, katsina besoin, yarenge ntrende yale, yarenge ntruda, yahe ntruda, zile kwamba ndize mbiya, shimaura mba mbiya, shingazidja ntruda, yarenge ze mbiya, piya zilatse. Ndisa, yale nyama, yalatse shiba. Eka ngena besoin ngudjo tsengela le nyama, e nyama yisa yarenge shiba, piya yalatse. Umazetwani wao, ngwao, yadjiya négocier, yatriye ze projet, ne ze ntrini. Ah, chérie, katila kudjamba chérie, pvala diwaze zibwi, chérie, chérie, tu me manques, tu me, yadje, ah, pvanu ngami manque ntrini, pvala yabaki 2 jours, 2 jours, 3 jours, yahundre mba papier ila kautsaha. Yabaki 1 jour, 2 jours, 3 jours, kana hamba usiku ula, kana hamba kabla ngena besoin papier, kudja baki 2 jours randzi, ya utambi tambi. Ya utambi tambi, udjo utambi tambi, udjo kana mtambi tambi, udjo mdru utambi tambi mdru, yo tsi ntambi ya upiha, ntambi tambi, ya shiswahili, usi mtambi tambi, udjo mtambi tambi, wani umhadai hadai, ulo disa umtambi tambi, umfwariye fwariye umhadai, yamba utambi tambi. Ndo wenyi ze utambi tambi. Mwenyezi Mungu narihifadhi no wandru waheze utambi tambi. Ngwenda mtambi tambi. Katila ze 3 jours, 4 jours, semaine yake pvala normal. Besho humwambiyo ka enda hose, ngudjo enda hose. Normal. Uka ye ngu daila uka, ndzo, daila ya Firauna, Musa, ndzo ri négocier, rishiliane, rike pvwadzima, rike ndrini, eza heze kiri, ya hula, ya wote harumwa ajali na mashaka. Hayizo mna haramu utambi tambi, ngudjo ha utambi tambi zintsu zila, ngupveyo udo na uka mdru ma changer, udo shangaya. Mon mari, il a changé là. Mon mari, il a changé. Oh là là. Mon mari, il a changé. Uzisiwa ya mdru ma, ah, ah. Haredjeyi déjà ngasina 3 jours. Ah, mashallah, il a changé. A changé définitif. Définitif, mashallah. Ngumtambi tambi. Ngumtambi tambi. Hasa changé définitif. Hata upvani ngudo ndja ye pveya ye lekeza ye rendadje. Katile troisième jour, quatrième jour, hamba, ayi, bushe, pvala tsikandza nende nangalie mba kartasi ila, mwendo nangalie nidjuwe mba situation. Na pvala sende hadjuwa, kurantsi, pvanu ngaridjulana, kurantsi. Pvala sadjuwe hadisi. Katile ngutsi, pvala tsikandza nangalie mba kartasi ila, nidjuwe, yawo sheringa mdjo wa redjeyi, ya mso mdjini, nangalie mba kartasi, pvala sadjuwa hale. La fatra nzujara udja utata mpeta, hende hula redjeyi, ari pvala ntsina ye facture. Ayi, chérie, angalia pvala be facture ngiyo yapvo. Ari pvala ye tsidji papier scolaire yahe mwana ntsina, no chérie, pvala ngiyo pvala. Ari pvala tsidji ntrini, pvala ari, pvala udiwaza kudja signer, tata, tse, no chérie, amene isi, henda shire. Basi, henda déposer pvala zitrongo zisa, hahundru ila mba séjour, hunde mba kartasi yahe, zisa zikiri, pvo ya utambi tambi, hasa négocier djaila ya Firauna, hasa ha négocier djaila ya Firauna, eza heze kiri, Basi zadunga pveka sa ihundru ngiyo nkodeni, ye uhangala djao. Eka umwambiyo ka chéri, basi ye hutola zibwi. Kamba chéri, ye uhangalia. Bo chéri, ni amenela ba, chéri, tsikandza unike mba mdumu pvala, basi udjinerve. Mi tsi boy laho. Mi tsi boy laho, ya Latwif. Tsabu djana hundjo pvani bo chéri. Juzi hundja ho pvani hata ze kaliso huzifua. Huzifua wawe. Pvala ila ndela ya Firauna. Ewa, pvanu wewe nda wala wandru wa Firauna. Venez négocier et profiter, kase mlawe direct. Watukufu, Mtrume Musa hawaswilu ha Firauna, mtsandza nletse wakati. Mtrume Musa alayhi salam hasa waswilu ha Firauna. Mtrume Musa ngudjuo. Ye katsi hama ndasi mndru adjoka uhadalwa. Musa ye ngudjuo ka Firauna ngumhadayo. Sha ye ngudjo fanya, lazima yatekeleze message. Lazima yatekeleze ye message yambiwa ni Mungu. Yeye ngudjuo. Musa ngudjuo. Musa ende hambia Firauna tsidja. Firauna amba kantsi rinégocier. Lebaya larema yentsi yahatru inu. Musa kapvatsi tabu. We Musa na hulelo dahoni hunu kapvatsi tabu. We mtrume wapvehwa ni Mungu kapvatsi tabu. Efanya, wambiye Mungu wahaho yatowe lebaya larihundra linu. Ye zinyama zinu zilawe, ye madji yaredjeye normal, ze nkunguni zilawe, rilemba hindru bado wafao, kasa rimwa skris, ledje ishika mtudjo bundje wanantsi. Wakati iyo, yeka usa ufanye ze habari izo, bo Musa. Yapvo ngaridjo amini ye dini yaho, ngaridjo amini ze ndrongoo zaho. Halafu pvanu Mungu ni muulaba, tsi ulaba. Ani mndru yangamia, subhanallah, shetwani, badi mndru yangamia. Ye Firauna wo wona wamba we Mungu. Kutsushinda watowa ze nkunguni izo. Yapvo we Mungu dje. Wamba we Mungu, kutsushinda washanje madji yaredjeye normal. Yapvo we Mungu dje. Ntsuelewa. Kile kile mwanadamu yangamia. Mtrume Musa amba kapvatsi tabu. Mtrume Musa hadjuse mihono. Haombo Mwenyezi Mungu. Haombo ze dua. Alhamdulillah, ye situation yaredjeye normal. Sha, wo yaka uredjei normal, wafanya négociation. Mshindo, négociation, mshindo. Mshindo batsa singaridjao. Négociation très dure. Musa hamba, ngamdjo zifanya. Sha, utsitabishe ondro hangu. Haina mndru djamba nguni amini, utsimtabishe. Le jeshi la hubo Firauna, nalihentsi wandru wa calibre. Litsitabishe mndru hangu, litsiuwe mndru hangu, litsitabishe mndru. Wandru na wa calibre. Firauna hadjwandza haraye, Hamana hampara bavuni, hamba ishiya, kubali. Kubali, haina ndrongoo Musa djo hamba, mndru tso kubali. Eza tuzikiri, ngaridjo mwonesa. Yapvo ngaridjo fanya badaza, nike hadisi. Tso nike débat mimi, ministre wahaho, conseiller wahaho, Hamana, ye débat. Tso kubali. Haina ndrongoo Musa djo hamba tso kubali. Eza baki unihentsize. Mna haramu wa Hamana. Na mwishe mna haramu wa Hamana ndo. Mwishe Hamana. Firauna haredjei hambia Musa, tsikubali. Haina wahamba tsikubali. Tsina utabisho ndro haho, ngawe na liberté utowe mawaidha, ngawe na liberté utowe madarasa, ngawe na liberté utsanganye wandru harimwa ze place publique. Musa hamba, ngamina ruhusa, ngawe na ruhusa. Utsanganye Banu Israila, wambe izo wandzao. Tso hamba izo wandzao. Towa. Utowe ze darasa zaho. Sha omba Mungu le bali nlila bo Musa. Yo nde négociation. Izo wandzao ngaridjo hambia. Mwandzo ndo towa darasa public kapvatsi tabu. Mwandzo ndo rongoza wandru kapvatsi tabu. Ye djoni amina tsitabisho kapvatsi tabu. Firauna hakubali. Hasani kwa idhini Hamana. Tso kubali. Firauna hakubali pia ze ndrongoo. Musa ombwe dua ze ndrongoo zisa. Musa fikiri ke maraila ngwambilwa kweli. Musa, ina mna wone sito fikiri ka ila, besa bazi nza kwela basi. Musa haombwe ze dua, ze tabu zilawa. Musa ha préparé conférence. Ye ntswabili wandru ngwaundjiliana uhoshi wandzani, Musa ngondo atowe darasa. Ngondo atowe mawaidha. Mna haramu wa Hamana. Firauna mpara amba, sabu ize situation ngiyo grave. Dje. Musa ngudjo kaukana vuo. Ye Banu Israila pia ngwadjo kauhimilia Musa. Ye Banu Israila ngwenda wahimilie Musa. Ye situation ngiyo ndziro. Musa wandru pia ngwadjo kumuamini, wandru pia ngwadjo kumdunga izo adjo hamba. Musa alayhi salam. Ngudjo kaudungwa no wandru muamini. Eza djiri ndazi. Subhanallah al-azim. Hamana hamba utsikane harara bo Firauna. Ye débat tsirenge. Bo Hama ngami mhara. Ye débat urenge dje. Amba ngami mhara, amba utsike mhara. Fe Musa ngondo ya hutubile wandru pia harimwa le tengo, amba utsike rara, tsirenge débat. Hamana haroha pvala. Hende hatsaha mwanamshe bandi. Mwanamshe bandi. Susu. Mdjo nisamehe, ntsina usubuti nambe le kalima ilo. Mwanamshe bandi. Ntsina usubuti nambe le kalima, ani, susu. Ntsina usubuti nitimize le kalima. Ayi, mwanamshe su, ani, ntsina usubuti nambe le kalima, sha mwanamshe bandi, su, ani, ashe ntsina usubuti nitimize, su, ani, ntsina usubuti, pardon. Ntsina usubuti nitimize le kalima, ça fait honte. Hende hatsahe mwanamshe bandi, susu, wola, ayi, astaghfirullah al-azim, ntsina usubuti nambe. Hampara pvo masihu, na haramwa Hamana. Hamana hamwambiya ukana: Ndzo. Eurende, ndzo. Ye ngwandzo ralinga. Ngapvana problème kutsina dahoni. Mwanamshe hamba, problème ngami nazo. Hamba, we mwanamshe udjulwa uwo mdji djuwa. We bandi la kweli, mwanamshe hamba mdjulo. Hamba, we star wa bandi. Wanawashe wangwa watapvase za mazini, wanawashe spécial wa udjulwa. Wawo kwadora mndru, wanawashe pvoko, wanawashe spécial pvoko udjulwa. We kana uparo mbiya mndru kantsu hudja. Halafu Hamana, hende hatsahe mwanamshe bandi swafi wola. Ndele susu kuu, astahi, ntsina usubuti ndadjize le kalima, laho mdji, lahe ntsi ya Misri wakati wo swafi. Na haramwa Hamana hende halitsaha. Na we mwanamshe waka udjisa. Hakana surwa ndjema. Haka udjisa hata basi. Uwo ngudjulwa uka uwo, ye kuna uparo mwambiya ndzo ya haraye. Uwo ye kaharaziza mndru. Haina yabwe hanywa. Wandrongo watapvasa. Wanawashe ndekeliyo ka haina mndru yadjo mbule hanywa. Ye kana limite. Besha utsomnika mba mkata dipe. Mwenyezi Mungu na uno wanawashe hatru. Ya wahifadhwi, ya watowe harimwa twabiya mbi bangerisao. C'est vrai, c'est pas vrai. Ngapvo wandru, subhanallah. Besha mba mkata dipe humnika. Besha utsomnika pomo. Bo, fula, ha. Kudjaranga mna pomo tsoyi. Pvala basi sa haunika. Basi, pvala sa haunika direct. Kapvatsi za u question. Kapvatsi uka même katsu, même 100 euros iho hule, 100 euros. 20 euros, mba 20 euros iho hule. Même utsomnika 2 euros. Utsomhula mba boisson. Pvala basi. Boisson, utsombule hanywa. Pvala basi sa hayu dungu. Ila boisson. La hawla wala quwwata illa billah. Pvahi ule mna haramwa Hamana. Hende hatsahe mwanamshe ola. Hamwambiya uka ishiya. Ye udjuwa uka Musa, ngudjoka urongoza wandru maudu. Musa, atsorongoza wandru maudu, ngudjoka hutubiya le twaifa, ye ngozidjuwo. Au kutsuzidjuwa. Mwanamshe ola hamba, ngamzidjuwo. Ngozidjuwo, ngamzidjuwo. Fete, fete, nisizidjuwa fete. Fete, fete. Hamba, ye ngwandzo ralinga nihunike mesha ho yake mema. Nihunike mesha ho yake mema. Hamba, ye nifanye, maudu. Ngodjo enda ho trengweni. Eka Musa handiso towe discours. Handiso towa mawaidha. Halafu ngudjo vumbuwa. Hari maudu ngondi yatowe hukuma. Yodjo fanya zina. Eka halola, au halolwa, yafuliwa mawe, hata yaulwaya. Basi eka hadje e point iyo. Eka havumbuwe zina, uka idjo fanya zina na pvala halola, ungena mdrumshe, halafu naremwa mawe yaulwa yafe. Halafu ngamwandzo we point iyo, bali ngudjo kuvumbuwa e sharia sha Mungu yashivumbuwa. Mndru udjo harimwa e point iyo. Ho trengweni harimwa e Banu Israila. Utrangaze wambe, watukufu. Mtsishile ze ndrabo izo. Ba djana tsika mi na Musa uwo rireme zindru hata basi. Wandru ngwadjo hukubali, hauka we kudjwamba ndrabo. We mwanamshe ulo clair wo mdji dju pvanu. We bandi la kubaliwa, we kudjwamba ndrabo. We tsohamba, we walala naye, we tsohamba. Haina mndru walala we naye, we tsozamba. Wandru udjuwa ka we kudjwamba ndrabo, we mwanamshe bandi la kweli, sha we cool, we direct. Na haramwa Hamana, pvala waka utrahi Musa. Wende wa négocier wo na Musa. Musa wombo ze duwa le baya, liroha. Sha pvala Hamana, hakaenda yapange, mbali omuhimu eza hawo zikiri, wakaushiye Musa. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Musa katsudjuwa mba habari yadjiri. Ye ntsu ya pvili idja, mwanamshe hanikwe mapesa. Le bandi, wandru wendo harimwa eshiwandza. Musa haheya, ho mimbarini himi, harimwa e terrain. Milliers, des milliers, bo mze. Wanadamu waamini Musa. Waka ndrongo za 600 000. 600 000 personnes ndo waamini Musa. wandru waamini Musa harimwa e Banu Israila, wendji, si 100 000, 300 000. 100 000, 200 000, 300 000, 400 000, 600 000. Wo ndo wandru waamini Mtrume Musa, wa yo dunia. Tsi bahi ye Banu Israila. Wodjo ke Banu Israila wotsi wandru washashi, wotsi wandru wa mzaha. Wo wandru ze roho zaho dure, eka wadjuisha uka Mtrume Musa halala na mwanamshe. Yapvo basi, apvo Musa hasadiki, apvo leka falidjiri. Eka wadjuisha ndrongo yo tangazo ka wandru Banu Israila. Ye ngo ne Kur'ani kamili bo watukufu. Eka udjo angalia Kur'ani, ye sharia sha Mnyezi Mungu, ze ndrongo za uswali, ze ufunga tumu, za hwenda hedji, ndrongo za dini pia, 500 versets. Ze ndrongo zahe dini pia, sharia sha Mungu, ze twalaka, ho swali, ho funga, hwenda hedji, ze ndrongo zahe sharia sha Mungu pia za 500 versets. Bahi ze aya zaka uvumbuwe Banu Israila, ngizo 1000 versets. Imagine. Ze aya zaka uvumbuwe Banu Israila. Ba, wawotse, ngizo 1000 versets nde Banu Israila wawotse. Yapvo ngodjo ka wandru wa wandru madure, Banu Israila. Eka wisha Mayahudi wavumbulwa. Eka wisha Yahudi havumbulwa. Halafu ngodjo isha Mkomori ambe, mi juif. Na feshonga. Ba we juif. Ngodjirendo Yahudi. Pvale wala Mkomori wa kamili. Ngodjirendo Yahudi. Na pvale izo yahamba ngazandzihwa one malaika. Iko sole mwa ngodjo kana bedji. Astaghfirullah, Mungu narisamihi. Mkomori, ngodjo isha Mkomori, Mkomori. Ntsudjuwa kanyu dwe sha za habari izo kola unda. Ya paro isha na tapi pvala no. Ya paro isha za habari izo na tso tapi pvala rishi. Kama Wakomori kusubuti mrambia mwananyo ka, shia, tsimfanye mzaha, mi juif. Ewa, we Yahudi. We Yahudi. Wa, trawa, utsintsengele, we Yahudi. Wa, Wakomori kusubuti mrambia, utsimfanye mzaha, mi juif. Tsina ubamba hindru, mi juif. Wa, we juif. We Yahudi. Mkomori, tsi Komori Yahudi, Yahudi. Tsi Komori Yahudi. Badi mba, ule, ule, kotile bile. Subhanallah. Basi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eza djirindasi. Musa hende ho tengwe na himi ngutowo. Lekafa. Ngwelezo. Musa heleza, heleza, heleza. Tra! Musa hawaswili eza he zina. Musa hamba, aya Banu Israil. Yenyi wahe Banu Israil. Haina mndru udjo fanya zina. Na vavo ana mtrume au ana mtrumshe. Basi ye mndru uwo, ngaridjo humrema mawe, ritsorenga mawe, rimfulie hata yafe. Mana ana mtrumshe, au ana mtrume, asilishe mtrumshe wahe, au asilishe mtrume wahe, asende afanye zina, uwo ritsoka, ritsomrema mbuda uwo, uwo kana urema mbuda. Mbuda, ça veut dire c'est bâton. Ne lihurema pas le mbuda. Lui ne hurema pas le mbuda, ne hurema pas le bâton. Lui, on va lui hurema mawe jusqu'à il est mort pia. Oui, jusqu'à il est mort pia. Ngutso ulwa hata yafe, jusqu'à il est mort pia. Ngutso ulwa yafe direct. Subhanallah. D'accord. Shele mtsu djo shanga Shifarantsa shangu kami udu rongoa Shifarantsa sha Molière. Mtsu shanga fundi Shifarantsa, yude Shifarantsa sha Molière originaire. Izo watukufu. Musa harongoa le kalima. Wola mna haramwa Hamana hadjuha. Mna haramwa Hamana. Ho tengweni direct. Hadjuha. Hadjuso mhoni. Amba ya Musa. Musa nguono ka, emndru rafanya négocier djana. Emndru rishiliana djana nasoma ze dua le baya la roha. Mungu yatowa le baya libeha. Yawe nifeheli Hamana, kana kudja nipvweshe ho tengweni hunu apvasa nifeheli. Mna haramwa Hamana tsindru. Hamana amdjusa. Musa. Pvanu si uhwandza bo Musa. Pvanu si hu respecte. Kala mna haramwa mndru muyi, mndru wa shifuba moro. Atsoandisa makalima ri asi uvendza, asi urendja, asi conseil. Utadisa, asi uva naswaha, asi uva mawaidha. Mnafiki, mnafiki tsindru, mnafiki tsindru. Mnafiki, yeka ndisa uhatake direct. Mnafiki handisa uswifu mbapvi tito mwandoni. Mnafiki, atsoandisa upoleza, udona puhu, kangala nzulile mndru puhu. Tsudjo kaona puhu, isha Hamana puhu, usona puhu, la suri. Ika puhu ngala nzulile mndru, lo utrende livholesa mndru puhu. Kudja paro ishiya mndru yalwa ni puhu, yetso pvolese wo mndru. Mndru kadjuka halwa ne mndru djuha nge mndru undwa kuyaliwa. Ze baridi uka hatrenda upvolesa, hautiya mna baridi o mndru. Asi utila mwana baridi o mndru. Ngutso uta mna baridi o mndru. Mna puhu, ye udja pvala upvolesa. Hauvuza pvala, mna shaya harende habaridi kutsu sante wakati mna haramu hahuli. Ye uhula, pa, pa, pa. Hudjuha pvo, mna haramu atsilwa ni pu. Bahi nde namna ho wanafiki. Ye udja hatrende hauvumbua ndro. Bo, wandzani wa, yapvo kamnana. Pvanu mi uhandza ta. Pvanu mi kandza uvumbulwa nayi. Pvanu mutabiha. Ekati sha mndru ude mutabiha. Mi uwana hata. Mi utabiha. Sha pvanu ngapvo zantabisha. Hari pvanu ufanya ndrongo fulani ndrongo yo intabisha ta. Sha pvanu mi uwana hawe. Na mwishe mnafiki. Mnafiki, ya utrende hadja, hauvolesa, asiuvolesa mwana bavi. Bo mwandzani wangu. Ewe, hazi ngiyo dje, salama ha. Pvanu mi ukandza ta, ya utrende handisa. Yapvo mahazi, yapvo wana, yapvo tsidje, hausifa, usifa, usifa, utinia. Mashallah, tsapvo wana ngo ça va, tsapvo djawa. Pvanu mi tsandza mndru uvumbwe naye, mi tsandza mndru yahuleye, pvanu mi tsandza djau. Sha ntsu ishiya hadisi, tsiyo tsikandza nidjuwe ke izo kweli. Tsishi hadisi tsiyo, hari pvanu hurenge mndru mma fulani, yapvo tatsika wana, yapvo tatside tsitsi wana, ishe mnafiki, ishe mnafiki. Hari pvanu hurenge mndru mma fulani, hari pvanu hutowa fulani dahoni, ani tsamba tsi wana, hata tsambiye wandru kanu wotsi ndaye, tsambiye wandru ka wotsi ndaye, be mnafiki. Ye handisa hauvolesa wakati ula hadja, handisa utowe zilo horohoni swafi. Kati la ndiso towe zilo rohoni, mndru wone zilo, mndru tsona ye. Kati la ye mna haramu mnafiki. Shifuba moro. Woye handise, keli le handedja kati handise. Sha hari pvanu tsi sha rofanya djau. Hari pvanu tsi sha rofanya djau. Ye pvalo mwando ni handisa, pvalo ni uhandza, ni ho défend, ye mana watsu ni défendre izo za barenti, bo mna haramu wa shetwani. Ye mana wamba kami uhandza, ni ho, ye mana watsu défendre izo ndi. Ngodjo unambiye za bari. Alors, tu viens pour me dire pourquoi. Eka izo kweli kula mdja unambiye, hudjoka hu défendre, sha kula mdja unambiye sha pvala, hudjifanya le pvuhu. We toi, c'est la souris. Wewe toi, wewe toi, c'est la souris, toi. Toi, c'est la souris. Toi, c'est la souris. We la souris. Wewe pvuhu. We handza udje upvahe mndru mna mare pvala umpoleze, umle. Na haramu pvuhu. Halafu hamana hadjuha handise stratégie, isheleze minute, ba ze minute zibaki, 10 minutes nde zabaki. 10 minutes zibaki. Il reste 10 minutes. Ribakisha na 10 minutes bo watukufu. Subhanallah al-azim. Hamana, hambiya wola Musa, ya Musa. Ya Musa. Si uhandza bo Musa. Hurisaidiya harimwa entsi inu bo Musa. Hurombela dua, ngashishi mna haramu Hamana. Djindru kafiri bi. Pvanu si uhandza. Pvanu hata Firauna hautukuza. Sontsi piya reconnaisse ze ndjema zahaho. Rikubali uka urifanyila ndrongo harimwa entsi inu. Hurifanyiliya pvwa roha baya. Halafu yesha usha hatru bo Musa. Ngala mna haramu Hamana. Halafu si uhandza, si hurespecte. Sha pvanu ngapvo mdossier yariwaswili. Ndrongo yo ngeritabishao. Ishe mna haramu. Na pvala yende nda panga. Pvala yende nda panga ukrimu. Yende nda panga iroho mbi. Yende nda panga ushetwani. Yende nda panga ze halboshi. Yende yahenda yapanga ushetwani no unuhusi no ukalboshi. Halafu ngwambiyo Musa sha. Ritso wasilwa ni dossier mwanamshe, yarambiya hadisi yahaho we naye. Halafu rikandza ridjuwe ke izo kweli undrabo. Halafu mwanamshe utsola nge pvala hadja nambiya hadisi, sha mi ndje kubali bo Musa, ndje ngala Haruna, ngala Hamana. Hadjitowa, wodjuwe kamrenda to mndro, ye udjitowa hafanya makatsudjuwe deba. Wallahi, wandzani ungo duniani pvanu, wandzani waye. Ye henda hatrawo mndro hahwangamiza, hadjivura hafanya makatsudjuwa hateza adjiri. Halafu hadjigalisa. Bo, ambeza djiri nde, amba urende, ndi mndru mawa amba rende. Ndi mndru mangu aroho dahoni ntsudjuwa, hari pvanu hambi, na pvala ula ndenda atro mndro. Ula nde atro mndro. Hari pvanu ntsidjidje, pvala inde atro mndro. Hadja, hatro mndro, hatimizile daho, hahwangamiza, hadjivuru. Hadjivuru. Na haramu Hamana hadjivuru. Subhanallah. Ngwambiyo Musa uka, sha pvanu si uhandza, she hadisi yo iritabisha, rikandza ridjuwe ke izo kweli. Sha pvanu karidja amini hadisi yo. Hamana ngwambo, be kara amini hadisi yo, karidja amini, sha ngudjo djuha ya zambe, ngale Banu Israila piya wadjuse mitswa. Banu Israila wadjuse zitswa. Ye wondo, amba Musa rende, ye Banu Israila wadjuse zitswa. Ye mwanamshe ula djuha. Hamana amba, ye mwanamshe woyi hadja nambiya uka hari pvanu, halala ye na Musa djana. Hari pvanu masiku ya djana hatsoshesa ye na Musa. Wareme zindru hata basi. Ye Banu Israila, subhanallah. Ngodjuo, subhanallah. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah, subhanallah. Ngodjuo wanafiki wakati ula. Mndru wa dini ambilwa afanya nayi. Wakati iyo yapvo radio Bombo. Wakati iyo radio Bombo. Radio Mswalata. Radio Ntsentsense. Radio Ntshutshutshu. Radio Kutshukutshu. Piya zo bulwa. Eka hambilwa mndru wa dini afanya nayi. Na pvala wo wafanya nayi hata omdji ukilate. Pvala wafanya mbi hata, sha mndru wa dini, bese pvala watsofikiri ka wandru wa dini wala malaika, wala kwafanya madhambi ya malaika. Pvanu si wanadamu sontsi piya, pvanu si ufanya ndjema rifanya mbi, si tsi malaika. Basi eka wesha mndru wa dini ambilwa afanye nayi, mwanamshe wa dini, au mndru wa dini afanya nayi, basi wakati ula radio Ntsentsense, na haramu handiso ntsuntsuntsu, Ntsentsense. Handise radio Ntsentsense, handiso towa ze ntsahi bo mze. Eka mndru wa dini hambilwa kafanya nayi, na pvala wafanya nayi. Udjiparisa wanawashe, wazaya wana wararu, kwadjalolwa, wazaya wana watsanu. Basi mwanamshe wa dini utsoambilwa kari hamira, ngena grossesse kadjalolwa, apvo basi hadisi, hadisi. Mndru fundi wa dini ambilwa afanye mna foti, basi. Mwanamshe wa dini ambilwa apariswa na foti, la basi. Na haramu radio Ntsentsense handisa utowa ze ntsahi bo mze. Radio Ntsentsense. Ntsahi zandiso tolwa, wo mrani. Ze message zandiso hudja, ushe za fundi, yarende. Basi, fundi leo basi, haripatsa. Yo mndru eza ndo, ni mwanamshe wa damu, la bwibwi. Damu, tsabu le bwibwi la ndrabo. Siya ushi, tsabu, tsabu le fulwara, dola wahele furdaye. Tsabu, ukatila, Ntsentsense, mna haramu radio Ntsentsense. Hasa handiso latsa ze ntsahi, mna haramu, hatsambaza ze ntsahi mdjini. Piya mwanamshe hasa, handiso pible waye tima, mna haramu Ntsentsense. Subhanallah al-azim. Basi mna haramu, ye Banu Israila wakati ula wadjuha, Musa, bomu. Wahimi, bomu ziye discours iyo. Musa zilwe discours. Musa, ziye discours. Uridjibu ye question yadja pvanu pvasa. Hari pvanu mwanamshe wayi ukawe na idjana. Ngwisho hamana, hari pvanu hambilwa ke mwanamshe wala. Tsina ula ndi mna haramu, ula ndele susu la hunu mdjini. Bomu. Ye pvanu waka urenga mwanamshe, utsuka urenga mwanamshe wa dini. Utsuka urenga mwanamshe wa masteji ya mandawe. Utsuenda rengele bomu, katila ngodjo ipelo miki yandisa, efidjo yandisa mahiyo. Bomu, Musa, ayi ngodjo, bomu. Ha, waka urengele, bomu. Musa, ye situation iyo grave, sheleze minute ntsidjoletsa, ba ngasina ndrongo mira nzori bezeri yambi. Musa hatabihi roho, Musa hatabiha, hatabiha, hatabiha. Eza djiri ndazima ba, Musa bo yatabiha. La hawla wala quwwata illa billah. Musa imtabisha. Musa hadjusa ye matso hangalo mbinguni. Ye roho imtabisha. Musa hauzisa ye mwanamshe devant public. Hamba, أيتها المرأة, ebu mtruma mwanamshe. هل زنيت بك؟ Etsi lala mi nawe. Wallahi, ni ndrongo ndziro. Mndru yakazwa ndrabo, ça fait mal au cœur. Mndru akaziwa ntrambo, ça fait mal au cœur, c'est dur. Musa, plus fort, Musa. Courage, Musa. Au kaminga mdjuole, ye tabu ya mndru yakazwa ndrabo, yo tabisha mndru roho. C'est pas facile. Mndru yakaziwa panabi. Mndru atso kusudi, akaze mndru ntrambo tu ili ya hutso pwasheo. Mndru yahukaza ndrabo. Ili yatso husijini, yahumenye valeur yahaho. Ça fait mal au cœur. Ntsudjuwa kadi mwo sante. Mwanamshe wa valeur wa dini, mwanamshe wa mastehi. Mndru atso enda renge mafoto yahaho. Yatso ya monter. Ya publier wandru hawazi. Yadopveshwa wandru. Ili mndru yahumenye. Yahutsukaza panabi. Ça fait mal au cœur, hein? Yo menye mndru. Hau mndru atso enda ukaze ndrabo kahumhibiya na pvala hata we kutsumdjuwa. Hau umhibiya na pvala zila ndrabo. Contraire wende wamsaidiya. Mndru atso enda ukaze ndrabo kahumfanyila ndrongo. Humhibiya na zila ndrabo atsukandza umenye. Kwela undrabo, yo utabisha mndru roho. Musa, c'est fort. Il est fort, Musa. Il est fort, Musa. Mtrume Musa aka très fort. C'est pas facile. Otrengweni tsena. Ika mndru atsodja kazwa ndrabo ka uwonde yani pvo he mndru mahangu. Na pvala te mwanamme ula hata kudja paro lala we naye randzi. Kudja paro hata tsomnika bizu. Bizu yo ta we kudjila nda hupvi. Ntsudjuwa ka ngamwelewe hadisi. Watukufu. Ntsudjuwa ka ngamwelewa question. Ngamwelewe hadisi au kamtsuelewa. Ka ngamwelewa na mtape pvanu harimwa j'aime. Ntsudjuwa eka namsa ngamwelewao e hadisi bo watukufu, eka ya ngamwelewao e hadisi au raha kamtsuelewa, haizo ngamdjo unambiya bo watukufu wa kheri wa djamalifu. Kamdjo unambia eka ya ngamwelewa au kamtsuelewa bo watukufu. Ntsudjua ka ngamwelewa hadisi. Iyo swala mndru hudjambilwa ka pvala hari fulani apvo he mndru mme, apvo ho mdopve mndru mme. Na pvala te mwanamme ula hata kudja pvo lala we naye. Hutsodja hutangazwa ho mdjini. Husijiniwa no mdji. Uka hari wende wamtowa ho dahoni. Ça fait mal au cœur. Audja hwambilwa uka hari pvala fulani hatowa mndru mme ula ho dahoni. Na pvala zila ndrabo. Hata kudja paro lala we ne mwanamshe wola. Hata kudja kana mba ndrongo we naye. Sha hutsodja hutangaziwa ho mdjini. Hudja hutangaziwa harimwa yentsi. Ili utsosijiniwa. Hutswa ni upanda bi. Wallahi, c'est très dur. Iyo nde mana milo ka dhambi la mndru yakaza mndru ndrabo hosoni mwa Mwenyezi Mungu, lo dziro rahana milima yontsi pia uka, le dhambi, yo tabisha mndru roho. Dhambi. Mndru akaza mndru ntrambo. Ilo dhambi tsena bole mbele ya Mungu rahana milima ne ze montagne. Subhanallah al-azim. Ilo dhambi bole, dhambi dziro swafi. La hawla wala quwwata illa billah. Lo utabisha mwanadamu roho. Lo utabisha swafi. C'est très dur au cœur. Mtrume Musa hasubiri. Harésisté. Mtrume Musa hasubiri, harésisté. Nele baya, harésisté. Mtrume Musa hahimi ho tengweni, harésisté. Situation ema hiyo Mtrume Musa hadaza. Haomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, nisitiri bo Mwenyezi Mungu. Ya Allah, nisitiri mi nde mtrume wahaho. Ngaliya Mtrume Musa, mi sûr ke matsozi ya mshindi. Je suis sûr. Ça sûr, ngami sûr ke matsozi ya mshindi Mtrume Musa. Ho tengweni ye dunia, mi sûr ke Mtrume Musa, ye matsozi ya mshindi. Hata yadjoka udéfendewa. Hata yadjoka uka innocent. Sha ze ndrongo wizo c'est dur, zitouche roho. Mndru asatabihe roho. Ye roho wiyo yisa, c'est très dur. Ka mndru akazwa ndrabo. Mndru yakaziwa ndrabo yatsuzifanya. Yo utabishe roho swafi rahana eka mndru azifanya. Eka mndru azifanya, mndru katabiha hako. Eka mndru afanya ze ndrongo, mndru katabiha. Mndru tabiha mbapvi tete. Sha eka mndru kadjafanya ze ndrongo, hakaziwa. Yo ka dur swafi rohoni. Hata mndru shindwa, mndru kashindwa répondre. Hata mndru damba, kutsona kozi la kweli kukatsurongowa. Zo udépenser mndru, hata mndru kashindwa ya répondre, hata mndru kadjungwa mbodje. Hata mndru kadjungwa mbodje, mndru shindwa. Hata uhenda ho uhimi, mndru kashindwa ya djidéfendre. Mndru kashindwa ya djidéfendre, wakati ndrongo izo, isa ye cœur ngiyo dur, isa ye dépenser. Mndru kashindwa hata djidéfendre, hata mndru amba bese bala zila kweli. Ba ngono hata katsushindo rongowa, kurongowa. Hata mndru kashindwa ngwambo. Ze ndrongo zo ka dépenser. Subhanallah al-azim wa atubu ilayh. La hawla wala quwwata illa billah al-azim. Mtrume Musa alayhi salam, haomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, mi nde mtrume waho. Nisitiri mi mtrume waho. Hosoni Bani Israila ntsi nyangu. Linu kafa dziro hosoni Bani Israila. Lintsi kafa djangu. Ya Allah, nisitiri. Mtrume Musa hauzisa e mwanamshe ho tengweni. Mtrume Musa hamuzisa, أيتها المرأة. Ewe mtru mama mwanamshe. Mwangalie shile ze minutes baka tsi hule no hisa ze minutes, il reste un peu. Shile ze minutes baka zindro za hisa, shile watukufu. Hamuzisa, أيتها المرأة. Ewe bo mwanamshe. بحق لا إله إلا الله. أسألك. بالذي. Ngamhuziso ha Mwenyezi Mungu. E mimi Musa, هل زنيت معك؟ Etsilala mi nawe? Etsifanya zina mi nawe? Etsilala mi nawe? Mwenyezi Mungu yapveha ye tufani. Yapveha ye madji yala yaheya. Huka pvala huono ye madji yala. Mtrume Musa nguziso mwanamshe. Huka pvala huono suku ye madji ya mapvandzi yamenye shahula. Huzidjuwa? Tsizidjuwa. Mwenyezi Mungu yabadili ye shahula sharendeha mabibi na makafarati ne zimambo dhofda, zile mabibi zila. Mwenyezi Mungu yabadili zila. Mwenyezi Mungu yashanje ye madji yarenda damu. هل زنيت بك, hele dzina la Mungu yafanya izo pia, etsilala mi nawe? E mwanamshe, Mungu yafanya izo pia, etsilala mi nawe? E mwanamshe, hatremble bo mze. Mwanamshe, haono kashe, e mapesa, ntsangamie. Mwanamshe bandit, sha hadjireconnaître. Mwanamshe bandit. Pvanu ngodjo mwanamshe, pvanu ngodjo parisa mndru mwanamshe bandit. Au mwanamme mlevi. Basi eka ye hwelewa haraka, eka humweleza ye uzirenga. Ngodjo kamria ka bandit eka harenge dini ye huizinga rahaku, raha no la yadjazalwa na dini. Mndru yaka bandit, yaka unwa vinyo, yaka uvura bange. Eka isa hadungu yezo ndrongo, Humweleza darasa hata zimdji hazirenge, ngodjo kaya ukasure yo swafi. Hauka ze ndrongo zimdja hwetswani. Pvala kadjaka urenga par hasard. Ngamzidjo, wakumtsuzidjo. Eka mwafike fikira hangu mndru na tapi pvala harimwa GM. E wafike fikira na tapi pvala harimwa GM. Uka mndru yaka muyi, mwanamshe yaka bandi, au mwanamme yaka bandi, eka sa hatubiya hadungwe dini, basi ye hwizingara za kweli. Hata mzungu kafiri kasilimu, ye uzingare dini ndro raha nasi razalwa Waislamu. Mndru mzungu yasilimu, au mndru kafiri yasilimu, basi ngodjo mwona ngina shungu tsosome Kur'ani na. Hauka ze ndrongo kadjarenga uka inu hama mba yahe, hama mila nantsi. Kadjarenga uka rile culturel. Harenge he roho ne niya. Zimdjiya ngu regretter zalila. Ngu regretter zembi yafanya. Basi mwanamshe wola hadjitwaliza. Ho rohoni hadjitwaliza. Uka eka tsamba Musa hafanye zina yizo. Ho trengweni hunu. Mnyezi Mungu wahahe. Yapvehe madji yala yakandza rangamize. Yapvehe zinyama zila zakandza zangamize. Ye madji yaka uhadamu. Ye ba Mungu ngudjo nika usendrini mimi. Mwanamshe waye hadjikame. Yule mwanamshe bandi. Sha hadjitwaliza. Hamba, ye katsi ndo hamba. Mzaha pvanu na bêtise pvanu. Ye ba Mungu ngudjo nifanya, ngudjo nika usahindi. Mtrume Musa muzisa. هل زنيت بك؟ Tsifanya. Kwandu piya wadaza. Ye mwanamshe hadjibu hamba, والله ما زنيت بك إنك أطهر من ماء السماء. Ndjalala mi nawe bo Musa. Ndjafanya zina mi nawe bo Musa. Sha woyi mna haramu hamana. Nde yadja yanika mapesa yaniswaliti. Ndjeni hupvweshe uho trengweni hunu. إنا لله وإنا إليه. Woyi mna haramu hamana. Ye mwanamshe hatowe secret. Woyi hamana, nde yadja yanipva mapesa, yamba nirenge isho nandzawo, sha ngamreleyo, le bala Mungu, ba we mtrume wa Mnyezi Mungu, ye madhambi yahangu ya umbali bo Musa. Kala, woyi mwanamshe bandi, ngu reconnaisse. Hamba, ye madhambi yahangu ya umbali, ye zina nifanyao mi mwanamshe bo Musa, zo zahangu, ye mvinyo nao, yo madhambi yahangu mimi, Mungu ngudjo nda nihukumu, sha ntsina hudja, ndje nihupvweshe uho trengweni bo mtrume wa kamili, hasibabu mapesa, ngami radhi mperde mapesa, ngamdjoka hamana kana unipva nafasi, lele jeshi lahahe, wadjo uni wanife. Ye mwanamshe woyi, yarume ushujaa, ye mwanamshe woyi. Woyi mwanamshe aka bandi, woyi mwanamshe yarume ushujaa. Woyi Mungu atsomsamihi madhambi direct, bo mze. Woyi Mungu atsomsamihi madhambi direct, madhambi yahe piya atsosamihelwa. Ntsudjoka ngamwelewa, woyi mwanamshe yarume ushujaa. Woyi mwanamshe yarume ubinadamu. Woyi mwanamshe yarume ubinadamu swafi. Uka ye madhambi yahangu, yau yahangu. Sha ntsidje bo Musa, tsidja tsupvwashe wo trengweni, bahari mi mwanamshe bandi, susu nono. Ususu wahangu, wo wahangu bo Musa. Ubandi wahangu, wo wahangu bo Musa. Sha ntsina udja nikubali hasibabu mapesa, niupvweshe bo Musa. الله أكبر. الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mnyezi Mungu hanusuru ye mtrume wahahe. Eza djiri ndazi. Hamana na Firauna warenge ze décret ndziro, ngebidiyo Musa yaulwaya ndaye no wandru wamuamini, hauka wasa ngwao wendji, ngwao ndrongo za 600 personnes. 600 000. Tsi 600, 600 000. 100 000 na 100 000, 600 000. Firauna sa renge décret. Wawono Musa sa ngena pouvoir. Musa hasa towe mawaidha. Wandru wamuamini. Ye mwanamshe wola hamba izo ndrabo. Wandru wasa wadjuwa ze ndrabo za Hamana na Firauna uka zila kupréparer watsungo zipanga. Wandzo wamenye mtrume Musa. Wandzo wamsidjini. Ye situation ngiyo ndziro. Firauna hatowa le jeshi lahahe. Hamba namrohe. Mtsaho wandru wa Musa. Maudu pvo tasi. Na watsindzwa wontsi piya. Mnaramu shintsi hindru Firauna. Firauna hamba wontsi piya na watsindzwa. Hamba ile jeshi. Ramhuu, ramtiti, ramdzadze, rambaba. Ye Banu Israila yontsi piya. Owadjo baki nde famiyi ya Firauna, ne le jeshi la Firauna, sha ye Banu Israila waamini mtrume Musa. Waamini mtrume Musa, wontsi piya. Ye Banu Israila watsu amini mtrume Musa, na mwarentsi, mtsi wataabishe. Sha haina mndru ya amini Musa. Firauna tsena ha compter, hamba ngwao 600 000. 600 000, wontsi piya. Ntsuandza pvwavuke mdzima. Ngamwandzo watsindzwa. Ye zitswa nerewa. Djau, ndje niwaze nidjuwe ka kapvatsi ya pvuza. Nitsaha waulwawe piya. Nerewe zitswa ra Musa, ra Haruna mwananya, Haruna. Re mwananya mdjomba wahe. Ndola mwana wahe mwananya mdjomba wahe, ula yaka udéfendre Musa. Firauna sa twedeka. Hamba, re ola mwana yazalwa ni mdjomba hangu. Ndola mwana yazalwa ni mdjomba hangu, yaka udéfendre usiku ula ntsiwe Musa. Piya na watsindzwa. Haina mdru ya amini Musa, le jeshi la Firauna lisa lipangwa pvo masihu. Letrasi watsindze, ngwatsungondjo malahundze, ngwatsungondjo malahoni, watsindze wandru wa amini mtrume Musa piya. Mnyezi Mungu tsina zimshindao. Hapvehe amri wa mtrume Musa. Hambiya mtrume Musa ukaya, Musa, ukhruj. Akhrij qawmak. Akhrij qawmak. Pveza utowe ye kaumu yahaho ne population yahaho amini, ye masihu ya leo yanu, na mwondjile wontsi piya mlawe. Haina mdru na rwaye ro wana piya na mtrawe. Haina mdru na rwaye ro wana, ba wo kwatsufanya bêtise. Mdzadze ngudjo tsindzwa, ye mwana yatsindzwa, piya, watsungo tsindza piya. Mnyezi Mungu hambiya Musa, akhrij qawmak, pveza utowe kaumu yahaho, pveza. Musa wandisa ndja we parana, wambilana, wandru wambilwa. Haina mdru arwaya ye, o, ngali wa makoko. Na haramwa Firauna shintsi ndru. Na haramwa Firauna, we yatsimbi kufuru Firauna. Ye makoko, o wabaye. Haina mdru aralwa, ta, ta, ta. Ngwatawao. Ngwaroho Miswiri. Ngwatawao. Ngwendo ndahu, ngwendo Madiana. Hula Madiana, hula mtrume Musa yakaya. Hula Madiana yalola, mtrume Musa yalola. Ngamwesheleao. Ngwarambiyo sha, ye ndziya wapvirao, kwatsupvira ndziya normal. Ngwandzo wende Madiana, Madiana hula. Sha eka wadopvira ndziya normal, le jeshi ngalidjo waza, ngalidjo watimiziho. Ketsubidi wapvire ye normal, ye route normal. Ngwadjo hulwa wafe. Ngebidi wapvire harimwa milima. Wadoshiliya milima. Imagine mdru koko. Kwatsundjwa wapvira ye ndziya normal. Angalia, imagine situation madiyo. Makoko, wabaye, wanatiti, hata wandru wahamsao, mdru arwaya. Même mna mwana wa 2 mois, 3 mois, lazima urwaye. Sinon ngutsindzwa. Sinon c'est fini, c'est fini, c'est fini, ngwatsindzwao. Haina mdru arwaya, o wakauzaya warwaya, ye makoko, ye mabaye. Warware milima yo bo mze wakahenda, wende, wende. Letrasi lidja. Firauna hambiya le jeshi, namdjiye ho midjini yo malahoni mtsindze mnere zitswa. Le jeshi wandjo malahoni kapvatsi hata mdru. E malaho yaho Waislamu waamini Mungu wala Banu Israila waamini kapvatsi. Wapveha ze reporo ha Firauna. Wala wandru warambiya watrawa dunga na Musa. Firauna hamba watrawa. Hamba o wandru wa Musa watrawa. Firauna hamba innahum shirmidhatun qalilun. Hamba wandru mapvetiti. Ngwao 600 000. Nambale le jeshi, ila sa libaki hunu, ribale groupe ya jeshi, riwadunge. Eza barindi, ketsubidi wavuke hata mdzima. Piya ngwariwatsindzao. Kapvwana uvumbulwa Mungu tsena duniani pvanu itsotsi ndami Firauna. Na haramwa Firauna. Dje, nariwarentsi ba wasa wendzao kwana uka Egypte. Firauna hamba no. Ngwadjo enda wasilimishe wandru wadjiyo. Wende watre usilamu mndru wadjiyo. Wende waeleze wandru ukaya ngapvo Mungu mndru wadjiyo. Ye décret, ketsuandza pvwake Mungu duniani tsotsi ndami. Ngariwadungao. Bo Firauna. Wawasa watrawa wakenda zao harimwa malaho mndru wadjiyo, nariwarentsi. Kwapvaha waro harimwa ufaume wahao. Wasa waro Egypte wende zao, Firauna hamba no. Wafo piya. Si tsotsindza piya. Kapvatsi udjo vuka, ngari watsindzao piya, ra Musa, ro wadzadze, piya ngaritsindzao, kapvatsi. Firauna hadjusa le jeshi la hama la trende. Firauna bala le jeshi hawadungu. Subhanallah. Firauna wadungu dingoni, ngwendao, ngwendao, ngwendao. Wende hata tsawale, wawawono. Emana waparisa sabari, waku Firauna wapasha shevali. Na wala masikini ngwendo he mindru, yangwadjo ufanya. Ngapvo wapasha mba ngamia, ngamia ngendo hamba. Wasa kwatsina, wadzadze ngwendo he mindru ye makoko, iho hata hanga. Waparisiwa direct, iho hata hanga, bo mze. Combien minutes? Shevali zendo mbiyo na mdzadze wendo hamba pvi. Mndru koko yarwa mwana, na mndru mbaye yarwa mwana. Wandzo warware milima pvire. Le jeshi lisali waswili. Be shwa mndro hapvo masihu. Même mfanya 2 jours. Firauna, yo ndro ndo mbio bala ze shivali za ndo mbio. Ngamdjo kufanya. Musa wawaswili harimwa ila bahari yambwao Al-Bahrul Ahmar, la mer Rouge. Waparise la mer Rouge. Tsina uletsa kiswa yo katikati vumbwa juzi, tsina uletsa esheleba tsibakisha na 5 minutes, tsibakisha na 5 minutes. Wawaswili harimwa la mer Rouge. Nde la mer Rouge, nde bahari, la mer Rouge. Bahrul Ahmar. Owandru wa Musa wontsi pia, nde wala Banu Israila. Na pvalo wendji, wala waamini Musa, ili wavuke ne leba la Firauna. Pvanu ngapvo walo dawo na Musa waamini Mungu za kweli. Womba bititi, un peu. Be le majorité. Yo Shifarantsa swafi yo. Le majorité. Kaba kaba tsudjamba kafunda rongoa na Shifarantsa. Le majorité. Ole hadisao. Owendji wahawo, wala waamini Musa, wavuke ne leba la Firauna. Tsudjua kamwe hadisi. Hauka Firauna kawatabisha, kawarenda kufa, halafu watsoamini ili wadunge Musa watrawe, basi. Halafu wontsi pia, waisha wandru wapvo wadja ule jeshi la Firauna pvo lidja. Mwenyezi Mungu ngwelezo harimwa Qur'an. Hamba hindrini, فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. فلما تراءى الجمعان. Mwenyezi Mungu eleza, wakati ze groupe mbili zaparisana. فلما تراءى الجمعان. Ze groupe mbili ziparisana bo mze. Musa, nde no wandru wahe, waheleleya bahari ho usoni. Waheleleya bahari, la mer, bahari nge usoni. Iyo ngwadjo ka utalanda. Ho dingoni Firauna ne le jeshi lahe. Ho usoni bahari mzame mfe. قال أصحاب موسى. Owandru wa Mtrume Musa, wambiya Mtrume Musa uka قال إنا لمدركون. قالوا, wamba, إنا لمدركون. Risa riparisiwa. C'est fini, ritimu, risa riparisiwa, ritimu ba. Risa, risa. إنا لمدركون, risa riparisiwa. Kapvatsi shuwa. Wakausha Musa wontsi pia amba, إنا لمدركون, risa rizingaurwa. Firauna ngo dingoni, ye bahari ngi usoni, kapvatsi pvo tralia. Mtrume Musa wayeshe, wandru waka pvala pia wandje uhara. Pia ye Banu Israila, 600 000 personnes. Ye mndru yatsureleya Mtrume Musa, ne mwana yazalwa ni mdjomba wa Firauna ngo harimwa ye liste. Mwenyezi Mungu akahumvukisha. Nde mwana ula protéger Mtrume Musa, nge pvo harimwa ile jeshi. Nge pvwadzima no wandru wa Mtrume Musa, hakauvuke bahari. Allahu Akbar. Mtrume Musa hadjibu wandru pia hamba, قال كلا. Mtama Mungu tsi, kalatsi ha. Ye amini Mungu tsi mtovu. Mtrume Musa hangale bahari ngiyo hosoni mwahe. Kapvatsi shuwa. Kapvatsi pvo tralia. Firauna ngo dingoni ne le jeshi ngwadjao. Wandru pia wandje wa tremble. Musa kadja tremble. Ye amini Mungu kado kamhara. Ye milango na ibalwa pia. Mungu yatsohubula mlango mrwadji. Zililiwa ze ndziya pia, Mungu yatsohubulilia ndziya mrwadji. Kana tabu hata, Mungu yatsohubulia. Mungu katsina zimshindao. Mndru kado djitsindza twamaa. Mndru kado katika tamaa. Mndru kado amba, pvanu ye mabwade yanu katsolawa. Danger, attention. Shirk. Pvapvo usimshiriki Mungu. Mndru kado amba, kabofu eba kolo wade unu ngaudjolawa. Attention. Attention, utizame. Mungu katsina zimshindao. Kana zimshindao. Mndru kamba bofu ye situation yangu ngiyo ndziro tsitsaha makartasi hata katsukiri, utizame. Mungu ngudjo hunika, yende udjo wakati adjo kahunika. Pvanu tsitsaha mndru mme hata iba mdjo utizame, ngodjo hundra mndru mme, Mungu nde udjuwa. Mungu katsina zimshindao. Bofu pvanu tsikandza nizaye, tsende lapitali, traitement wa mwana. Attention. Utsishiriki ya humba. Mungu katsina zimshindao. قال كلا. Mtrume Musa hamba كلا، كلا، كلا. Hamba tsidjau, tsidjau, tsidjau. Wamba riparisiwa ni ndo. Rizingarwa ni ndo. إن معي ربي سيهدين. Hamba ngami pvwadzima na Mnyezi Mungu. إن معي ربي. Ngami pvwadzima na Mungu sayahdin, ngudjo nivukisha. Mungu kana unibuliya nangamiziwa. Tsi amini Mungu kana unirantsi. Inna ma'iya, yo hambwa confiance totale. Quelle confiance de Moussa. Oh là là, quelle confiance. Confiance totale. Yoyo hambwa confiance, tsidji mdru amba confiance totale. Watukufu. Iyo yo hambwa ndrini? Confiance totale. Iyo confiance ya kweli. Iyo confiance ya kweli itsona hata mba tabu. Imaginez situation, angalie. Imaginez. Angalie différence. Mtrume Musa, ngende na 600 000 personnes. Mtrume Musa hamba, "Inna ma'iya Rabbi." Mungu nge pvamoja na wami, mimi tu, mimi. Angalia Mtrume Muhammad sallam, wakati yandjo harumwa le panga, ila grotte. Abu Jahali yahadja, Bakr Siddiq wahili. Wabwandana. Mtrume hambia Abu Bakr Siddiq ndri, qala, "La tahzan." Utsike mhara, "Inna Allaha ma'ana." Mungu nge pvamoja na wasi. Fundi. Ndjelewa. Mtrume ngende na Abu Bakri wo wahili. Mtrume hambia Abu Bakri, "Inna Allaha ma'ana." Mtrume kadjamba Mungu nge pvwadzima na mi wa mi she mimi. Hamba Mungu nge pvwadzima nasi, nda mi na Abu Bakri Siddiq nge pvwadzima nasi. Na hula Musa hamba Mungu nge pvwadzima na mi. Sababu ndri, hauka Banu Israila wontsi pia wakureleya watsife. Banu Israila, Mtrume Musa hara waono uka kapvatsi shuwa sha upvira. Pvahe Mtrume Musa hamba, "Inna ma'iya." Hamba nda mami she, Mungu nge pvwadzima na mi ngudjo nivukisha ngami sûr. Hauka ngudjo ka ulo pvala ngona doute. Mtrume Musa hasanta, ngudjo ka ulo pia ngona doute. Pvahamba, "Inna ma'iya." Ngami pvwadzima na Mungu ngudjo nivukisha, uka mi ntsina doute, nyi ka nganyina doute. Sha Mtrume kadjambia Abu Bakr Siddiq uka, "La tahzan, inna Allaha ma'i." Utsikeni haraba Mungu nge pvwadzima nami. La, Mtrume hamba, "Inna Allaha ma'ana." Mungu nge pvwadzima nasi. Hauka Mtrume hadjuwa uka Abu Bakr katsina doute ha Mwenyezi Mungu. Mtrume hadjuwa uka Abu Bakr Siddiq katsurela yatsife. Sha Abu Bakr Siddiq hamu yakanayo, Mtrume yatsiulwaya. Abu Bakr Siddiq hambia Mtrume uka mi ntsina hamu, bo Mtrume katsifu, mimi ça va. She hamu yahangu ndawe, bo Mtrume utsife, ba bo umma wangamia. Pvahe Mtrume hambia uka, "La tahzan." Utsikane huzuni Abu Bakr Siddiq, "Inna Allaha ma'ana." Mungu nge pvwadzima nasi, hauka ngamdjo ka we hu amini ngawe na confiance, dje namna nilo na confiance. Sha Musa, hadjo ka ndro he kwatsina confiance, hamba, "Inna ma'iya Rabbi." Allah, Allah. Watukufu, ze minutes sa ngazendo zahise. Ze minutes ngazendo zahise, na pvala mi handza nifanye darasa harimwa e chambre, nike libre hakura hano salon. Sha leo tsiho mu programme, ze programme zo harimwa e chambre, mdjo nisamehe. Watukufu, Mtrume Musa hamba, "Kalla inna ma'iya Rabbi sayahdin." Direct, ye confiance ya Mtrume Musa. Ye confiance ya Mtrume Musa yerumia. Mwenyezi Mungu hamba ndri, "Falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Qala kalla inna ma'iya Rabbi sayahdin." Mwenyezi Mungu hamba, "Wa awhayna ila Musa." Rimbesheya ze formation no wahayi ne ze amri ha Mtrume Musa. "Anidrib bi'asaka al-bahr." Renge mbuda ureme bahari. Imagine. Ika wotsi mndru ulo na confiance hadjo djuzisa. Ye hunu dahu na dahu. Ye Mwenyezi Mungu kutsurepvesha malaika wadja wawana na Firauna. No. Firauna wo kadjastahiki hata yadje yaulwa ni malaika. Mlawe mnarama Firauna wo. Firauna wo hata kadjastahiki yapveshwa jeshi lalo mbinguni. Firauna, ye harende. Mbule yadjo harimwa e madji yao. Za barindi, tuliya bango djona. Hauka Firauna hata kabari Misri hamba ukana, "Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti." Ye miro ya madji inu, inu ngiyo hontsini mwa ze amri zahangu. Bahi Mungu ngutsomzamiso harimwa ala madji yamba ngiyo harimwa ze amri zahe, yaone uka ye madji yao ewe yayendeso Allahu Rabbul Alamin. Harimwa ye Kur'ani Firauna hamba, "وهذه الأنهار تجري من تحتي." Ye miro ya madji inu ngiyo hontsini mwa ze amri zahangu. Pvahe Mngu atsokenda yapvitse pvo dju. Yatsokenda mzamise yo. Hambe madji yawo ingo harimwa ze amri zaho. Basi mtso uzamisa harimwa yo rangalie kezo kweli, ngawo harimwa ze amri zaho, uyaziya tsi huzamise bo Firauna ruone. Mwenyezi Mungu nde mtukufu, tsina zimshindao. Basi Mwenyezi Mungu hambia Musa, "فاضرب بعصاك البحر." Renge mbuda ureme bahari. Musa harenge mbuda hareme bahari. فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Ye bahari ibuha ndziya 12, 12 chemins. Angalia Mwenyezi Mungu namna yasaidiye Banu Israila, ishiya, namwishiye. Wanadamu wanu ze roho zawo nkutsu. Mayahudi wana harimwa buja, Mayahudi ndo buja. Ishiye Banu Israila wanu. Mwenyezi Mungu hamba, فانفلق. Ye bahari ibuha ndziya 12. E ulo yapvo ishiya ndo na tapari mwe bleu pvala, isheleza dakika baka zondo zahisa. Mra tapari mwe bleu GM pvala, tapari mwe GM. Kanga nyapvo. Ye bahari, kaidjabuha chemin ndzima, kaidjabuha ndziya ndzima, ibuha ndziya 12, 12 chemins. فانفلق. Mwenyezi Mungu hamba ipasuke bahari. فكان, irendeha, كل فرق, haina ndziya pvala, كالطود العظيم, hama milima, montagne. Itsobuha ndziya ziheza milima, mlima, montagne, ibuwa pvo hari. Waheya na montagne, ibuwa pvo hari. Waheya na montagne, ye bahari ishandje irendeha milima, ibuwa ze ndziya. Za bahari ndziya 12. Hauka Banu Israila ngwao kabila 12. Banu Israila 12 kabila. Ngwao kabila 12. Basi Mwenyezi Mungu kadja kandza watabihe ka ngwapvirao. Watsudjamba tsengela iho ba hunsasanya. Mungu habuwa ze ndziya 12. Haina wandru wadjopvira normal. Wanu wapvire hunu, wanu wapvire hunu. Angalia, Mungu kadjabuwa ndziya ndzima. Habuwa ndziya 12 harimwa bahari. Ili utsudjamba karisasanya na ritawe. Wanu ngwapvira hunu, wanu ngwapvira hunu, wapvire normal. Wapviri Mungu hawahifadhwi wavuku. Firauna hadja pvala. Ntswandza niletse kiswa iba tsika tsivumbwa juzi, eza hundra Firauna pvo yakahufa, yakahangamia, yambiya Mwenyezi Mungu, ya upara Musa, yamsaidiye Musa yadaza, Mwenyezi Mungu yapara Musa, ambiyo kana Musa hautsaha nkado mengo mfukare msaidiye, kudja msaidiya, ika hanipara wami msaidiye, tsudjo msaidiya, Musa yamwambiya Firauna, yapare Mwenyezi Mungu, Firauna yandiswa mtabatani, tsi amini sha Mungu, dobi, dola wa Banu Israila, sha katswandza avumbwe Mungu, malaika ya dzuba, yarenga kafu, yamwambiya الآن, yenda pvasa wandzo uwambe ngo silimu, apvo ufao, na tsiba kutswandza avumbwe ledze la Mungu, ntswandza nredjeze dibayi. Hayizo Firauna hadja hazamisiwa. Ye Banu Israila waziwono ho matsoni hawo. Firauna hazama. Lene le jeshi lahahe. Wafu wontsi piya. Pvo wazama wahafa. Ye bahari tsena, Mungu harudi ayiredjeze namna yakaya. Pvo Firauna yahafa yazama, ye bahari Mungu ayiredjeze namna yakaya. Hadungana ndaye ne Banu Israila ngwendao. Ishiya. Mwenyezi Mungu elezo. حتى إذا أتوا على واد. Wawaswili. وجدوا قوما يعكفون على أصنام لهم. Wawaswili wavuku ne le balila. Wawaswili ndziani. Ye Banu Israila waparisa wandru waabudiyao sanamu. Wandru walenge sanamu, statue, wasiabudiya. قالوا يا موسى اجعل لنا آلهة كما لهم آلهة. Le Qur'an. Wala Banu Israila wambiya Mtrume Musa uka bo Mu, ingonoje eka hurifanyiliya sanamu, rilirenge rilifanye ka nde Mungu wahatru, ridoliabudiya, rike hama ndo wandru wala ba ngono wala ngwao Mungu wahawo tsi wala ngwaabudiyao sanamu. Musa hashangaya. Subhanallah. قال سبحان الله. Musa hashangaya. Ha? Undani. Eba mredi. Eba nuka mdjawoneza pvira pvaha. Inga mwandzo Mungu waza. Na Bani Israila. Apvaha Firauna. Mtrume Musa hasa vuku ne le bala Firauna. Apvasa sandjo harimwa le baya lahe Banu Israila. Yapvo yahambwa ye Boeing bo mze isa indjiyo harimwa ze zone turbulence. Yapvo ye Air Darassa, yo hambwa isa indjiyo harimwa ye udobo harimwa mnofu. Pvala randisa Boeing numéro 1, 2, 3, 4. Ridja harimwa ye 80. Yapvo hambwa Firauna hasangamia, Musa hasa havuku ne le baya la Firauna apvaha, apvaha Musa hakaundja harimwa baya lasa tsena dziro raha ne la Firauna. Musa apvaha ngudjo kaugabilisha nde le baya lahe Banu Israila tsena. La hawla wala quwwata illa billah. Apvaha le baya pvaka litsi djangu. Banu Israila. Musa hamba, subhanallah. Ngamwandzao Mungu wasaya. Ye kamdjaona ze miujuza nazifanya Miswiri pvala pia. Kamdjaona ye mbuda ila. Kamdjaona mdro wa madji na uheza. Kamdjaona zila, Banu Israila. Kamdjaona ye shahula shakauha zinyama. Kamdjaona mabibi ya ula Mwenyezi Mungu Allah, wamwamini. Kamdjaona Mwenyezi Mungu ya mhifadhwini na Firauna pvasa, ndapvaha. Pvanu hata kamdjawaswili. Iyo tsi ndrongo zapvira des années, mdjo kudambilwa hadisi. Ndapvaha, apvasa, apvasa inu. Mwono Firauna hazama, ye mbuda yahangu yinu tsireme, ye bahari ipasuha, kamdjafa, mbiri mi nanyi, ye bahari iredjei Firauna hazama. Kamtsuandza mwabude Mungu yanipveha mi mtrume Musa. Ngamwandzo Mungu wa sanamu tsena hama ndo wandru wala. Badi nyi wandru na buda. Badi Banu Israila nyi wandru na buda. Musa nerveux. Hashangaya. Hamba na reza tu. Wa continuer wenzao. Waswili harimwa ye Sina, nde ardhu ya Sina. Waswili harimwa ye ardhu ya Sina. Wala Banu Israila waswili hula Sina. Wakati wo ndo wa Madiana. Ndo mdji wa Madiana. Musa rida wabaliya wende Madiana. Wakati wo ndo hirwa Madiana. Apvasa inu yo parwa Sina, waswili. Basi hata wadjo waswili Banu Israila. Wambilwa, namrenge ze nyumba zilo hunu. Myenshi, ene mdru atsai pvahanu, yalale, yawahemba nyumba wa, yapvo ngaridjo wenshi harimwa mdji unu, rifanye ntsi yahatru. Ngapvo nyumba tsa zinu zilo hunu zitsona wandru, Musa wambia ze nyumba zinu katsina wandru. Ngapvo mazamba, ngaridjo ulima, ngaridjo upiya, haina mdru apva, inu ntsi yahatru. 600 000 ngedjo utoshe ntsi inu. Besho ngasi 2 millions, 5 millions, kapvatsi tabu ngaridjo uyenshi apvasa riwaswili inu ntsi. Mwenyezi Mungu asa rinike ardhu inu, ngaridjo uyenshi hunu. Wala Banu Israila wadungana délégation. Wadja wambia Musa, ukaya Musa, inna shamsa har, le djuwa ngilo kali. Ça fait chaud. Ika ngwandzo riamini Mungu wahaho bo Musa. Riamini za kweli, rikubali Mungu ya upveha ka umtrume. Ambia Mwenyezi Mungu yaripvesheye ivuli. Udjo ivuli, tsidji mdru amba sombre, tsidji mdru amba ombre, omuhimu. Reka ombre, reka sombre, reka kokombre, omuhimu ndo tsota ye ombre, omuhimu shivuli. Eka ngamdjo amba yo sombre, eka ngodjo amba yo ombre, eka ngodjo amba kokombre, omuhimu ina itsoka yembre, yembre, netsondja yembre. Shivuli. Banu Israila wamba ya Musa, ambia Mwenyezi Mungu yaripvesheye ivuli. Haina mdru eka roho dahoni hahe, shido mdunga shike hama mwavuli, shido mprotégé ne le djuwa. Basi eka huzifanya, ngaridjo uamini ka umtrume. Mtrume Musa amba kapvatsi tabu. Eka ye muujuza wo udja, ngamdjo amini, ngaridjo amini, muhimu muujuza. Mtrume Musa amba kapvatsi tabu, Mtrume Musa omba Mwenyezi Mungu, amba Rabbi, hari ngwandzao ivuli, watsidore mwana djuwa, watsidore mwana djuwa, watsitsaha le djuwa. Mwenyezi Mungu amba harimwa Qur'an, ونزلنا عليكم الغمام. Indi Qur'an, ونزلنا عليكم الغمام. Mwenyezi Mungu amba tsiwapvesheya shivuli. Amba tsimpvesheyani shivuli, ivuli. Haina mdru ya roho hahe harimwa Banu Israila, ngutsoparisa ngapvo ivuli pvo mlango dju shimlindao. Subhanallah. Ngutsoparisa ivuli, shilo pvo mlango dju ngashimlindao, ivuli. Shimdungu, ngutembeyo, muvuli, shimdungu. Ngalaezi. Angalia. Ondro wanu Mungu wanika sha koli ondro wafaze roho, ondro wafaze roho Banu Israila. Eka mdru ambilwa ye Yahudi mdru naye usiku. Eka mdru ambilwa kapvanu we Yahudi mdru naye usiku. Eka mdru ambilwa kapvanu nde Banu Israila mdru naye usiku pvapvi. Ha! Shevuli shidja. Ye Qur'an yamba, ونزلنا عليكم الغمام, apveha shevuli. Mdru ngu roho, ngupariso shevuli ngisho mlango dju ngashimlindao. Ngwendo ho shindoni, shevuli ngishimdungu pvo dju. Nge normal. Hatembeya katsure mwana dju, wazunguli. Musa hamba, ye shevuli shidja, ena mstaghfiru, mtubie, muamini Mwenyezi Mungu, mdunge zo nahamba. E Banu Israila hamba, raha. Raha. Musa hamba, raha djitsena. Yenga mwandzo djitsena. E Banu Israila hamba, ashi. Ngotsodjo kandza urishandje, hasibabu ivuli sha dzuba. Utsa urishandje hasibabu ntrongo za shivuli, non, non. Dani, kampartage video inu wandru wadjuwa, e Banu Israeli, wana wakodja. Tsi nde Banu Israeli wana Nkuba wala nya Yusufa, tsi nda wao. Nda wanu wadja après he Banu Israeli he Mayahudi. Wana wandru wadziro. Wana wandru wadziro. Haya, tsibakisha na 3 minutes. Ze minutes zibaki 3. Badi Mayahudi wanu maguguru. Wandru wanu maguguru, wandru wanu madjwiri. Ribakisha na 5 à 3 minutes. Ribakisha na 3 minutes. Yeza djiri ndazi. Ye Banu Israeli wambiya Mtrume Musa uka, ya Musa. Kayirapvaha eka ngwandzo riamini risilimu za kweli. Yarifanye. Ambiya Mnyezi Mungu, yaripvesheye shahula, shile ho mbinguni, shidzube, rishiwone he matso. Ye shahula, shidzube djau he matso. Shidzube, rile, rinwe. Ba shinu shahe zihunga mi, ntidji ntrini yende. Non, non. Katswandza mayembe na tsidji, mwambiye yapvehe shahula. Nanje. Shilo mbinguni, riwone djau he matso, pvo emeza idzubao, rile. Basi eka ufanye omuujiza wo bo Musa. Ngaridjo para le shahada. Ngaridjo utwayi Mnyezi Mungu. Karina ukufuru. Ngaridjo amini zo werewa. Mnyezi Mungu, Mtrume Musa hamba kapvatsi tabu. Eka shahula shidja, kapvatsi tabu. Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, "ونزلنا عليكم المن والسلوى." Ndi Qur'an, Qur'an. "ونزلنا عليكم المن والسلوى." Mnyezi Mungu hamba tsimpvesheyani nyama ya mabwantsi, yaani mabwantsi, yaani zila nyunyi zila nyama ndjema. Haina mbendru yo hawo. Yaani nyama ya nkuhu, nyama ya nkuhu, nyama ya mabwantsi, mabawa, nyama ndjema ndjema za mabawa, mabawa ndjema. والسلوى، والمن، na ndjizi, miel, na ndjizi mwema yakaudjiva. Mungu hawapvesheya ze nyama zila ne ze ndjizi, zilo mbinguni. Wawono ze meza pvo zidjao. Ne shahula pvo shabaliwe Banu Israila. Tsizo! Oh, tsizo! Moussa, il est fort. Wanisa, Moussa, tu es fort. Moussa, tu es fort. Tsizo, Moussa, tu es fort, tu es fort. Musa, hawo, eshahula shidzo. Wali ye ndjizi, wali ze nyama, wale mabawa, wadjiviwa, wadjiviwa. Musa hamba, ina mstaghfiru, ritubiye Mnyezi Mungu, yeke pvanu ndo mwiso, zihise. Banu Israila hamba, raha. Raha, wana haramu na budja. Badi Musa hawono maondo, tsi bure pvo mtrume yamba, Mungu narehemu mwanama Musa, bayi ka makafa hayawono. Dani, Musa wo yawono makafa. Epvanu nganyi pvanu, pvanu apvaha pvukunele bala Firauna. Apvasa handja harimwa baya dziro lasa tsena. Undanyi, linu baya. Linu baya lasa tsena. Banu Israila hamba, raha, raha. Epvanu ngamwandzo hindri tsena. Wamba ngarandzao Mungu yarereye nguo zalo mbinguni zidzube. Nguo, nguo. Haina mndru yedjuha watasi, rehundre ngapvo costume, na nguo, na nkandu, ze nguo nkandu zahe ndjema, ze nkandu, yaani exemple costume, tsi costume sha mtsu hamba ndjema, nguo ndjema. Yahundre ngizo yapvo. Yahundre ze nguo zahe ngizo yapvo normal. Nguo ndjema, ndjema, ndjema. Zike, yatso tubiya ri ami. Musa hamba kapvatsi tabu. Musa haomba Mungu. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Walala. Wadjuha watasi. Haina mndru wadjuha watasi. Haparisa ngena nguo ndjema hosoni mwahe. Nguo. Haina mndru hodjuha tsoparisa pvo mlango djuhahe ye nguo ile mbeziwa. Ngiyo kiasi yahahe, nge hama yende yayisonya, c'est même taille, même chose. Kapvatsi tamba différence. Hama yende yatsoka usonya lekeze. Haina namna mndru yakauntsaha ye nguo, itsodja namna wakautsaha. Itsohudja ye namna wakautsaha, na sibakisha na 1 minute, il reste 1 minute, bo watukufu, sibakisha na 1 minute, 1 minute biya baki. Basi itsodja namna wakautsaha ze nguo zila wizo. Wadjuha, wapvaa zila nguo ndiso tembea. Mtrume Musa alayhi salam, haroha, kwa warantsi ne ze nguo. Haroha, hakenda yahadisiya na Mnyezi Mungu, henda harimwa mlima wa Jabali Tur, uko yo karibu na mlima wa Jabali Tur, honda hula Madiana, hula liyo, hula Sina. Mtrume Musa henda harimwa mlima wa Tur, ngondo hadisiya na Mungu. Wala Banu Israila, warenge mbuzi, Warenge dhahabu, waifanya forme ya mbuzi, wandiso yaabudia, waifanya Mungu. اتخذوا العجل. Ye Kur'ani ileza, اتخذوا العجل. Watsorenga mbuzi au gondzi, wandiso liabudia. Undani. Banu Israil. Musa hende. Warenge gondzi. Baribari. Wandiso liabudia wafungu. Allahu Akbar. Wende Mungu hatru. Baribari. Mgondzi. Ipvanu zinu, ipvanu kamdjaone shahula shalo mbinguni shadzuba. Unaramona buja. Ipvanu kamdjaona yema. Pvanu ntsumwelewani. Pvanu ngomba uja. La hawla, pvanu ngomba. Pvanu ntsumwelewa hadisi, pvanu mrende. Warenge gondzi wandiso liabudia. Mtrume Musa hadja, haparise hadisi ila. Ipvanu mfanya. Mrenge hi, mkawabudia mbe. Mwabudia mbe na mbuzi. Sha kamtsuabudia Mwenyezi Mungu yanika ze miujiza zinu pia. Wamba isha bo Musa, pvanu ngasina nyora, ngarandzo mba madji rinwe. Ne madji yanu katsurifai, ngarandzo madji spécial, ngero djo hurépondre le suala ilo. Wamba dje, ipvanu mwabudia mbe na mbuzi. Wamba isha bo Musa, eka ngo wandzo rehwishile hadisi yaho yirandze, pvanu ritsaha madji, be tsi nde yanu rinao madji ya qualité. Wangalia bwe lilo pvala, bwe, waka bwe, bwe la pierre, wamba, amba le bwe lila pvwarohe madji pvala rinwe bo Musa randzi. Riwone ka we mtrume wa kweli. Ambia le bwe lila, bwe pierre, bwe, pvwarohe madji. Mwenyezi Mungu ambia Mtrume Musa, meri, فقلنا اضرب بعصاك الحجر. Ze miujiza tsizo zandisa, zahe mbuda Musa, ze miujiza, zile miracle namwambia za Musa. اضرب بعصاك الحجر. Musa arenge mbuda haho nde bato, bato. Ureme le bwe lilo. Mwenyezi Mungu amba, فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. Le bwe lila lipasuha mbili 12. Litsobuwa tiyo, tiyo. 12 tiyo. Ilo bwe, pierre. Mwenyezi Mungu amba harimwa Kur'ani, فقلنا اضرب بعصاك الحجر. Rema ile bwe, mbuda, ureme le bwe. Harenge mbuda, rema harimwa le bwe. Mwenyezi Mungu amba, فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. Le bwe lila litsopasuha libuha tiyo 12 ya madji. Tsi madji yaka hunu duniani, tsi madji yahe ardhwi, tsi madji ya mbinguni, madji spécial yatsotolwa ni Mngu harimwa le bwe lila. Wanwe madji yala hata wakura. Wamba ye Musa, wamba dja pvapvo rinwe madji. Wamba, ipvanu ngamfanyao mana mtsuabuda Mngu. Wamba ishiya. Musa hamba, namdje ritsunguwe 70 personnes. Rende ho milimani ratubiye ristaghfiru Mwenyezi Mungu. Watukufu na mwishe basi bakisha na 20 secondes. Il reste 20 secondes. Tsibakisha na 20 secondes. Ika nganyi mrapveza tape pvanu harimwa GM. Ya ulo ya kuna tape pvala. Harimwa GM. Ba tsibakisha na 20 secondes. Mtrume Musa hamba, namdje ritsunguwe 70 personnes. Ndo wema, ndo waro Mungu swafi harimwa nyi Banu Israil. Namtsunguwe emawali. Ndo waro Mungu, les purs. Tsidji mndru amba les purs ou les pieuses, plus. Ndo waro Mungu. Ye Banu Israila waundjiliana. Watsunguwa owaro Mungu. Ari wala ndo waro Mungu. Wawo ndo mawali swafi. Wo ndo walo ne imani ya kweli swafi. Ndo waamini Mungu swafi. Mwenyezi Mungu amba harimwa Kur'ani, فاختار سبعين رجلا لميقاتنا. Mwenyezi Mungu haeleza harimwa kuyo aya Kur'ani. Mtrume Musa hatsunguwa 70 personnes, wadje wende watsahe samaha oha Mwenyezi Mungu. Musa amba, Mungu hatsidjuwe rehaba ya ze miujiza mwatsaha, ne zo mwatsaha, Mungu hamnikani, mridi mwabudiya mbe na mbuzi. Namtsunguwe wandru waro Mungu, djende ratsahe samaha. Mwenyezi Mungu hamba, فاختار سبعين رجلا لميقاتنا. Watsunguwa 70. Wadunga wo na Mtrume Musa. Wasaba ko mdjini. Wamba namrilinde sisi, ro Mungu, rende ratsahe samaha iho riredjei. Musa dunga ye nawo. Wawaswili harimwa wo mlima wa Jabali Tur. Mtrume Musa hambiya Mwenyezi Mungu amba, ya Banu Israil, nyi ndo watukufu mwatsungulwa mro Mungu nganyi 70. Naridjuse mihono. Harimwa mlima unu rilo pvanu, ba hundi ngodja ne hima ne hadisi mi na Mungu. Aritsahe samaha, Mungu ye msamihi. Ye Kur'ani yamba dje, قالوا لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Wala mengu mfukare wala wambiya Mtrume Musa ukana, لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Karina uamini zo wambao bo Musa. Uka hari we dodja hunu we hadisi na Mungu ye hupara we muhadisiza. Karina utsaha tauba pvanu, حتى نرى الله جهرة. Yo Suratul Baqara. Mpaka Mnyezi Mungu haroha en personne. Rimono djau he matso. Mnyezi Mungu wo yari rimone, yarambiye ukana mi nde Mungu wa Musa, nambeha Musa, namnitsahe tauba na samaha, basi eka rimono Mungu wahaho bo Musa. Harambiya, ngaridjo utubiya ristaghfiru. Sha eka karidja umona Mungu wahaho bo Musa, wena ndrabo. Tsidja urido ramba nkalizi na batani. Udja uripve harimwa milima na tsidji ntrini udirifanyisa sinema. Harina djera tubiye harimwa mlima na tsidji ntrini. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Wanara mwana kudja. Undanyi. Undanyi. Bese nyidweshe Mayahudi. Undanyi. Undanyi. Epvanu nganyi pvanu bo watukufu. Undanyi. لا حول. Mimi. Ha? Wambiya Musa, قالوا لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Wamba karina huamini mpaka riwono Mungu djau live, live, live. Eka Mungu kadjaroha live ramona bo Musa karina humuamini, wena ndrabo. Na wala ri ndo waro Mungu, eba bo walo ho mdjini watsoura Mungu, eba bo ngodje. Bofu, pvanu wanu ndo waro Mungu, pvanu ari, pvanu eka djau, ari pvanu wanu nde mawali. Ari pvanu wanu ndo waro Mungu. Pvanu wanu ari wandru walo na imani. Yapvo ngodjo walo mdjini zo wadjo hamba, ntsudjuwa wadjo hamba dje. Eka pvanu wanu ndo walo na imani. Mnyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani Suratul Baqara, hamba, فأخذتهم الصاعقة. Mnyezi Mungu hatsopveha, hapveha radu. Udjuwa radu. Hapveha mba hindru yalo mbingu na mamndru. Edwa wafu wontsi piya. Na haramu. Mnyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani, hamba, فأخذتهم الصاعقة. Watsofa wontsi piya. Pvo wamba le kalima loka karitsu amini bo Musa uka ngapvo Mungu, na pvo waono ze miujiza izo piya, werwa shahula shalo mbinguni, werwa djau, wavukishiwa na Firauna, ye bahari pasuha, wapviri wa ze miujiza izo piya, wawodo, warudi wambe uka kwatsu amini Mungu ngwandzo mone. Mnyezi Mungu hamba, فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. Suratul Baqara. Hamba, Mungu hatsopveha radu. Hapveha mbada kome na shintru na moro ulo mbinguni, utso warenga wontsi piya wafu, direct. Basi hata wadjo hufa wontsi piya. Mtrume Musa hadjuse mihono hamba, ya Allah, watriye roho. Tsina usubuti niredjeyi harimwa omdji. Ye Banu Israila ngwadjo hamba, tsika ukusudi niwauwe wafe owatukufu wawo. Mtrume Musa hamba, ya Allah, watriye roho. Tsina usubuti nirongowe, ngwadjo hamba ila stratégie nafanya narengo watukufu nakaudja niwauwe, watriye roho. Beka usau watriya roho. Apvasa, ngwadjo ustaghfiru, ngwadjo utubiya, ngwadjo henda ho mdjini wende wahambe izo waona, neka wamba izo waona, ngamiswili omdjini ngwadjo utubiya, ngwadjo amini. Mnyezi Mungu ngwambo harimwa Suratul Baqara, hamba ndini, ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. Mnyezi Mungu hamba, tsiridi tsimtriyani roho. Badi Mungu na irumbi. Badi Mungu na irumbi. Mungu hamba, tsiridi tsimtriyani roho. من بعد موتكم. Baanda mwahafa. Mungu hawatriya roho tsena. Kadja watriya roho sa ndzima, watsudjuwa amba zila ndrabo wala waka wasiuha. Mungu hadotriya roho mdzima mdzima. Hatriya roho mdzima, hadjuha. Ngudo one wapvili pvo yatrilwa we roho, yedise mindo, yedise djau, yedjuha. Hayi, wala wafu. Wehe wala wafu, lafu ngudo, wehe wala ngudo angaliye wapvili. Mungu hadotriya roho mdzima mdzima, ili wado ona, watsudjuwa amba kabla waka wasiuha. Mnyezi Mungu hamba, ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. Tsimtriyani roho ili mdjo ushukuriya. Basi pvo watrilwa ze roho wontsi piya. Mtrume Musa hamba, naritubiye riredjeyi ho mdjini be Banu Israila ngerilindao. Basi pvo wadungana na Mtrume Musa wawaswili ho mdjini. Owandru wa mdji wawauzisa. Ye mmono mba habari iho. Ye mmono mba ndrongo iho. Ye ngamdjuwao izo wandru wanu wahamba. Ngamdjuwao eza djapva. Très dur. Yeza djapva. Apvo wala wenda wahafa watrilwa roho tsena. Basi horedjei ho mdjini, wo mdji undjiliwa, ngwandzo formation. Ye ngamdjuwao eza djapva hazalawana. Mtrume Musa triya ndrwe ceinture. Mtrume Musa triya ndrwe ceinture ba kweli hugabili mabaya. Ye ngawambao dje Banu Israila pvaha. Pvwaroha mndru yadwambwa Balaam ibnu Baura. Ewo hido pvi tsena pvaha bo fundi. Pvwaroha mndru harimwa e Banu Israila yadoparwa Balaam ibnu Baura. Musa ye situation apva ngiyo très grave. Balaam ibnu Baura. Ye Banu Israila wahime. Naronano harimwa ye Erdarasa Boeing numéro 81. Watukufu, namtriye ze ceinture, attachez vos ceintures. Ba ye Boeing kaitsukantsi toujours. Ye Boeing raha kapvatsi atterrissage wala atterrissage. Ye Boeing ya Mtrume Musa ngiyo pvo dju nge tsi ngo henda. Randzu ndo wakati Boeing ya Mtrume Musa yalawa, kaidja paro fanya escale wala transit. Ngiyo pvo dju ngendao. Attachez vos ceintures, namtriye ze ceinture, mrenge mna repos hawani ne mayingu, hata maudu, ridje ronano harimwa ye Erdarasa Boeing numéro 81. Watukufu wa kheri wa djamalifu, ngamwono ngapvo wendji wa réclamer, watsunga bo fundi timizi, bo fundi endelea. Yo nde mahaba yahe dini, yo nde furaha yahe dini, ngamwono ka nganyina mahaba he dini, ngamwandzao e dini, ngamdjiliwao ne dini, tsidje mdjuo kamdjo handza rendelee, sho wakati usauhisa, ze dakika sazihisa, hata mpaka dapvo naronane maudu, oharimwa ye Erdarasa Boeing numéro 81. Mtrume Musa, deva yahe Banu Israila, ne bwana wambwa Balaam ibnu Baura, wo havumbulwa harimwa e Qur'an. Bo fundi, ye bwana wavu atsamba wo havumbulwa harimwa e Qur'an. Aya za Qur'an zimvumbuwa. كمثل الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فكان من الغاوين فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Balaam ibnu Baura, à face, face en face, ye na Mtrume Musa, ngapvo débat. Mngu narinike za kheri, yarinike maesha mema, yarinike unono, na mariziki mendji, yarisahilishe ze ndrongo zahatru. اللهم الحمد لله، لك الحمد، الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم سهل لنا أمورنا، واقض حوائجنا، واستر عيوبنا، وفرج همومنا، ونفس كروبنا، واقض جميع حوائجنا. اللهم يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. حاجتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تذرنا فردا أنت خير الوارثين. ألف بين قلوبنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها، أرحم الراحمين. سهل لنا أمورنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، استر عوراتنا وآمن روعاتنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزقنا رزقا كثيرا. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا تشمت بنا الأعداء. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نعوذ نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار، وارزقنا حسن الخاتمة، واغفر لنا جميع ذنوبنا، وادخلنا جنة الفردوس، واغفر لنا ذنوبنا مع آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا، وارزقنا حج بيتك الحرام، وزوار قبر نبيك عليه السلام. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. وشكرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم.